ali ai te avea I mata Mana olo le loto so palo le tama O satani ua ata ata O le ngau I lava e tele au ala Ula mai e toa le manawa Wa ai e le poto le afu o le vale Wa lapo a mai ai le poto Le leito ma fiti ai le umi Su ele si amalu loa ma le tuli Masalo ua le fia fai folinga Wa apiti I atu nisi ma ila ila O o le to e se fai mauna ainga Ta oto o le tino ae ala ala mata Ua isi mea umalava E wha ai o ipo ma le manga whangafa O la tala tala I mea leanga Le ai ma se popole e anau mane Se o sopa inga wha avave vave Mana tua foi e tongi I a lava O le moa I le sua fale Le leito ma fiti ae le umi Su ele si amalu loa ma le tuli Masalo ua le fia fai folinga Fa apipi I atu nisi ma ila ila O o leto e se fai mauna ainga Si amalu loa mele tuli Masalo ua le fia fai folinga Wa apipi I atu nisi ma ila ila O o leto e se fai mauna ainga Fai wa o le kusi fai wa ia o le ngaoi Wa apipi o ele ni ngoi Ele o se talava ma se la vea O isi aso e o peo pea Fai wa o le kusi fai wa ia o le ngaoi Wa apipi o ele ni ngoi Ele o se talava ma se la vea O isi aso e o peo pea Baby, lomaki! Hey, hey! Oh! Samoa, e pele tisi oe ilo ua nganga E lia ona ua wha fia fia Ilo tapo ua mana ia Awala ia e te sioa Tula I mai e te saa saa Ma e lue mai I le musika Lia hona, o tau vale ai lo ulu O au whainga, ua ngulu ai o le atunu Lia hona, musika pala ni Samoa Ne ngalo, e wha toa toa ai lo moa Kale manino o manoa Pa o mai fo I le kipoa Fesui sui a I mai ona nota A o le kalama ua tui tui mai E wha ate ate ai lo vai vai ma le peis O kei le malulu mai Lia hona tau vale ai lo ulu O au whainga ua ngulu ai o le atunu Lia hona musika pala mi Samoa Ne ngalo e wha atoa toa ai lo moa Balanga mai loa I Queensland Se wha alongolongo I le si ufafong O le tamaloa po po la po A wha mea tamalau mata ata ata Ma le tama ita I lea o la pitanga Ua ato tupe I le fala Lia hona O tau vale ai lo ulu O au whainga Ua ngulu ai o le atunu Lia hona Musika palangi Samoa Ne ngalo E wha ato ato ai lo moa
matamua o olea le pungai ua e whaapea mai ai o whea alofa a maoni o le alofa e tau i le oti ta alofa i o manatu o le oa e tu i alo fatu e mana tua le amatanga ia upu mau i loi mata na e whai mai e le ai se unga o la ta mafutanga ua e ilo nei leo langa ma ua sui fo i o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai ua le lea uma i le ala Ia, e fifia lava le nganga mawhanga e tia fo i le nei tai au fo o le astonai le aso lua sifuma le fitu o le masina le dei o November lua fe lua sifuma le tasi whatalofa i a te oe ma whawhiloa i fo i a te oe e tu sai malou ma le fua mai i le aso fo malou le soi fua manuia ma le langi mama por kalame masani o le whaua wina o le tutua mo oe o le si ufonga o Samoa le radio Samoa se fulu lima i vatolu a mo i Aukilani i New Zealand ilona ofisa au tu i manukaki. Whatalofa atuai ma le nganga whaftai le tua o na umwhaifo i o na te mailo tau soi fua ia ma se malosi fo i o le au ona nei umwhai o na tātou toi whei loai ia malau lua fisina whai i lunga o pēau mangalungalu o le ea i le tautua le Radio Samoa. Ia ma se fo i o tātou whei loai malamanuia i pu e o manua e le o pu e o mala o luma o le nuu e le o tua o le nuu. Whatalofa mwhawhi loai ma le nganga whaaloalo i le pa ia mawalunga iau tūlanga whaalupe mai maunga te tele sa io o i maunga iti. Whapena fo i o wao sa io o lava i o. Whamalole soifua. Ia, ma le tau atai fo i malole pale, malole fo lau i le lolo le tātou tunu. Whapena i le au whaingaluanga tutofi ma le lātou. Whaano no manu, ia, o talo sanga mo lia, ia, o wafo i ia. Se manui o Samoa. Po whea lava le tafa o lo o a lala bapapa au hai i alo tātou tenu. Whamalo le soifu mruel nei tai au. Ia, whaatulou foi. Tūlanga whaalupe o le atunu i lo tātou tāwha tolu ma le vānu nofo Samoa. Ia, pa ia ma mamalu whaale malo. Pa ia foi ma mamalu whaale anganuu. Ia, e matua le tuu i a te utau le au whaingaluanga tutofi le tua o feoi ia matamasa o le langi. Ia, whapea foi le ainga sa le vi. Whatalofa foi, ma whaatulo foi pa ia, whaaleanga nu. Ia, o le nā, ui ao o tau o whale o polu tutofi, ia, le whaatutenga, ma lipo ina o pa ia, wātama ma ainga, ainga foi matama, ia, e tainane foi le usonga, ia tu mua mapule, o i tu au malataua ainga le taima le vaa o fontia, tama le manua tele, ma to o le whale ula, ia e muse foi o le tapu inga i le motu salaia ia awa foi ia le whaleanga fulu sua ma vai whanua fo mai tūlangi ia whapea foi sa ole masale ua ma le lau niu na sailua o tama le manua tele ma to o le whale ula whatalo fatu alola sui fu mduia tamam tina matutua talofa ia ai ua kau whale kongu kako masingi fo le leonga o le whaingole o le coverage ia po o le whaasalawina fo i o tātou tala mālie o whainga pālota i le asona nafi. Ana makua maanga i ala. E se teimi wa al pau nā le mea kako kalangoa i le aso. Ia, se i mai o ai fo i le tūlanga na iai le furusia o le whinangalo le tunu i le asona nafi. Ia, ma moea i loa le pō, ma loka wha le leia tātou pusa palota, se ia au lia le asonga fua o loo mua nei. Ia, le nā, patalo whaturunga lau penga ta whailangi, ma lolo se fumbia i a te utau.
i o le tātou matunu o e fia mo mo i lungo le Facebook, ma le YouTube channel, ia po le Twitter fo, i ma le Instagram. Ia malo, e fo le teimi e whatalo whatua i atu tau, ma malo atu i autou tiute, ma whaivalo filima. La tātou o e tāle peselea, fo i mai sa ili se avanoa, tala no atu i le fionga le aloli, ngal manmana tai ngal manmana, ia whapea fo i le G-Mana Wholesale Autosa, ia a wafo i le nofasi le fia, o le tautua ma le au nanga, a lea fo i tamali i. Ia, malona au waa, ia a wa Samoa, o tausa ili se ta. Vale mana tua foi, o le tali le nā mo oe pēr whai surfa i le G-Mana Wholesale Autos o le ioe.
le pese mai ata mai ti mai fiti mai ke ki fiti ngale pese mai ya fai mai ni sambula binaka te bakala vatiko ile dei tai au le stona fatalo fatu le pa ia maulungo le tatu tu o lo nga lulu e pea ile dei taimi fa ba lulu o tu foi o le bos tatu filo inga bale fionga le lo li ngal bal mana tainga bal mana ia fa pe foi le tanto aufwinga alwenga ale G-Mana Wholesale Autos e se taimi e ona toi wha lawi loa pe mo fo se ava no toi wha tala no ai e tusa male au danga male tautua ale G-Mana Wholesale Autos ai maratua anga iai ia polo wala au fo ile la tu telefoni lua fitu ono iva lua fitu ono iva ia ona mawhai leo na whai se whaatale noanga. Ia pia te asiasi fo ile la tu atusi luas fulmane valu Atkinson Avenue i na i o Tahuhu. Luas fulmane valu Atkinson Avenue i na i o Tahuhu. Ia ma eno ma le tati whatumu le pepa o le talu sanga mo se tatu tawale fau o le tatu wainga. Ia ona whapena lea ona whai wheutuanga inga. Ai male mauti noa. O le tali mo o le yoi tu sa pele anga lo wa fo i lo ingoa ile ke lo le kongi e kala fu al fa yo lo e maua e ngar fa ma avenga ile fionga la lo li fa talo fa tu lungo le tanto api fo lingal to fine ya po le fionga fo ya eletino vira ene polo to vao fa talo fa tu malol so i fo mo ya ante ulua o isu e sau Moors, pe a Australia, Elena siosi talo falava balon soifua, fa pa ia fe puleai, ia fa pe fo ile uso. Ile tama lau tongia, telenga tongia, ale feio vai suai, alo le fa toto, ile nei vai aso i tute ma fai valo Filippo sa auto whenga iai, ia fa pe na fo ia ona fa talo fatu, telenga sale aula. Le va polo, palemia, ia po le telenga fo ia le lumenga to maungu alole le so fo mria fa bolo mria fo yo lo ainga ia banga luenga o lo fatino ile tele o taimi to tu ai ainga e kale si no ia ma ai tau malele mo ta to i Samoa o ka se matau tio me na tupu le nei vai aso io au te lo sa ma tu ai sa usi le fa funga le tunu ma la usila mai moa lau mai moanga mai atu nuu e fio le lalulangi. Kale i lopo lara le si kala la fai akua. Ia fai lor tala fo le ala uli le na fai tonu le mautofono. Ia wanti la io. Fai akua e fai mai ia. Ia le na lo ula tali tonunga. O tala e fai tātou te fiai. Ma le aso fo le nei na fai le tua. E oli ma whaafitai ei Samoa uma. Ioe, na o le tātou talie ma fia ma ia ai o le wha rawe le da. E kari isi e whakangisi isi. Ia wha malulu atu i o tau whingalo i loi whonga pa ma le loi mata malingi. Ioe, i le tūlanga uo, ia i le whainga palota le titi le atunu. Ia ma le o fitalai Samoa, o sau noa le atunu. Pei ona lātou whaia i le asuiva o Aperila. Io e whanau mai ei no fo e luas fulu ma le ono o le whatuatua i le atua sa Samoa watas. O i whaamsidonga o mai toi whai ngā palota la iti, leala. La tātou tā lia lupe o maunu i le whaitawina o palota fo i e whaapitoa. Ia, whaatasi aila, ia male mamau tele o le vā. O palota e banu malo mai ei sui o le fast, o le whatuatua i le atua Samoa. I lea i tu malo, ma lea i tu malo. O le whaitau atu la i ai. Ai mai se lava i le i tu malo leo analofi numera lua. E whauringa mai e lua sui e o mai ina. O le sui o le i tu malo, lua sui. O le sui te mai tai. O le au o kango e. E a whaulele na ona otu i atu oe. Ma wha matala i a te oele mafu anga e lei ona au ole au mai se unga le wha msinonga i le vai asu lea i le wha mani ngonga po le wha mani noina o le 10% lea po o ai e sao fia mai ai ai lo utali tonunga o le 10% na o le a wha o ngai nai
na o ta mai ta ia na ta mo e nei le whainga palota la iti ai tu malo e fitu. Ka e se matau tia o le mea na whaia le atua. Pea no whai atu ma o wawalo atua i le temi mo sola. O la autou sila i ai. E le swipi i ia le fast. Ai nā te maua i nu foa, pe lata i le 5 i le 6 nu foa i tu malo nei. Iwa. Alala mena tupu le aso adanafi. Wautou whaafonga, wautou sila i ai. Le ai ma se mea na sasi. Ina le telo porkalame ua tu ina atu. Ma tātou tala noa ai. Ma watu mafua anga e mai o ai o ulangona e tilo i tu ai ngā palota lea. Ma le mea o la tula i mai ai. Ia le mea na exactly what I said about 2, 3, 4, 5 weeks ago after the 9th of April. It came and surfaced to be the truth absolutely yesterday. Nei ma se mea na sasi i le whaitaunga. Ia mala uwhaasoa atu i le pa ia maurunga le atunu. Ewinga i le whainga palota le ntātu wone iai. Ia wa tele ia mawhisili. Wa maua fo iai o lātou tali. Ia pe o le mea lea sa le mautonu wai le atunu. Ia i lātou fo i o uso matua whaafine o ainga wome masani sa lātou langongoina ia tula epa malana fo i HRPP. Wane. Wane. Powerful tele tangata lo alala mapapa au i fafo. Ainga wome masani o ngafa maulunga o li sao ainga. O lo whao nua e le whaile lātou tautua o le aitau malele. O le pawal nao tangata ia no nofo i nei. Ia lātou whautuanga ma le lātou tu o lalo e avatu e ave o lātou ainga mai tu malo. A awai e o e lango iai. Ia. Whea lala malo len whai mai nei ele i ori kirisi masi. Wo mai e sui. Wo toi fo i le whainga malo. Ia le na. O upu na e toi whafo i mwhape mai ai. Ia wo wha maulano le atunu. Toi whafo i mai upe upu pe o mele masani o whai o pe a umara o porkalame. Awa au te iloa. Ia. O upu e watu au mai. Ai au ina whai ule porkalame. Ia le upu na o le tu ua lalo. Toi whafo i mai upu o Savea i a Savea. Whaikaria uma koe lamu whalelei. Ma wha maru pe ave fu e ka kaha whalelei. Ia la rā mo whai atu whai au i na i o uso mo tō whawhine. Matua tino ma ano toto maivi. Lea sa la tōla o mai lo la ia. Langolango ina tula epa mle chapi. Ima ofu lan moana solo. I le taulanga e momoe le ofu lan moana. Whiala e lunga le ofu lan moana. Whainga le wenga le ofu lan moana. Inu le ofu lan moana. O mai lai, wale leo le ua tu o tua au tau e whai, la au tau tāpua inga, ma la au tau tali tununga e lango mele. Tā tia mai fo i mātou e se i mātou nuna. Au e nao na nofo ma tilo ma mai oa. Ma avatu le wha pulapulanga o mene e whai ei le whai unga. Whai ei le whai unga le tunu. Langa la fo e whaafonga mai o. Whaafonga mai sa mo ta fefe o se mea mata utia le nei mea na tupu le aswa nafi. Se mea matau tia na tupu le aso iwo a perila ina ua sao noa maftalai Samoa. Ioe. Whaapopo watu e maisi tonga fiti. Ia lela o sila fia nei. O la ova nei le tolu sifuru. Ma o talitonu lava. E 5 sifuru ma le lua. Ia no 4 fau o le mauta. O le aalo atu nei iai. 5 sifuru ma le lua. Ioe. O le ale 5 sifuru ma le tasi. Ai 5 sifunu ma le lua. Mana tua leo la atoa lava 5. Le 5 ori o te mai tai whaipule. Wha o popo i ma le tasi e atoa i le sifunu pasene. Ona le 5 tasi lea. Ai 5 sifunu ma le lua. Sui usfona uma o le pale mene. O le fono tele ma le fono usu o Samoa. Ia. O le atua e. Mea ona ufa atua e. O le tofinga o le malo na tofi e le atua. Ta wala mai i le finangalo le tofa
ma le whautanga tangata ma lo lato mana onga na whaia le suivo a perila. O le unga la na whai, na wha mautu ina le wha msinonga. Ma ia wha mautu ai fo i le so, i le ai se vaenga o le wha vai na so sofa ma ma sofa. I mea salo tea i le wha msinonga. O na o le wha msinonga i eilo na malo si anga, e pui ai le wha vai o Samoa. Lea lava na wha atino lana polkalame. Ma lana whai unga. Se iau o mai i le aso. O lo o mamalu pea Samoa. I ona tūlanga whaalope. Male tā whatoru. O i tū taua ngai o le malo. Le alala mea na whai e le atua. I le whainga panota laiti i tū malo e fitu. To e wha mausali ina le malo na ia tofia i le asoiva. O le masina o aperila. Ion. Na, o kia whara pēr ko i esis kanga kai koe masau tano le mea lea. Wa kaulong ka ko move forward, mahalo lumar ka ko va. Ela au aka ko. E ka ko fi fa kasi. Radio Samoa on 1593 AM. Ia le na, o le fau ke whakau paki e kua ura kou i o le aso lava o le fifia, ma le aso le siva, ma le pati, ma le ata, ma le fifia. Whatalo whatu o le ua mafuta mai le fionga atu ia vi e foi ma fonga tau mori o le sunga e muli anga tele, shusing, o le lipule, ma le uwhinga luenga, o le tātou whale tapale Henderson Cars. Whatalo whatu malon so fu mi atu ia vi. Patalo fat fu. Tinga mo o nanga hen. Ya, fa pena foi mamalo le tino lo fa pena no mau malta. Por lei. Nei uli. Ya. Talo fai malo le usu, malo le usu. Ya. Foi fa malo la fa jana le le uina. Pesia tato le fa mai. Ya, o lo fa pena la va na. Mo le sei foi la. To fasta veo malu le tunu malo o ko ana e fa wa perka ko kui la to eli fai ku ia mal ko yenka ko sa lo ko christmas le na tonu lava o le me tonu lava le na tau na yai ile tulanga le o le usus tai fo i tu la fono e mo tulanga fa pena e fai e ona to e fa fusia le tato normality fo le il sa lutonga sa tato ya o sa le la e la wa si da fu ina ana fa pe le o mali li wani si te fa mai le nei ya ai no e foi de fa malo si le e foi tu ya le ai mo li mai le to te le o 4 miliona ya e la to o mali li uta lo fa mai le nei ya no me la ko pacifica ya
io se fiengi milion ang masalo ang busala la Pacifico wole ilo makako ia ole me mo i me le na ia wa o tatou ma tatou le faitau a fa o tatou tangata i le to tele e fai ngo fia na matua male pele su na mi ole fa ma ida ia ai ole pui ngale na fa tai ole ia le to tele lo su stai ia ma fai o la tu tui ole tulanga le wo ia le tatou lo toa tu vi ole na lava o te tala ma fai na anga ia tu to tele a tulanga na le we Savea le na lo toa ia ale paol me ole fa tu ma fole le ma tu la lo to tato au na fole le fa nga la va tato tali fonga fole a mo fio mai tal mai a malu le tu a fa pe po le ai ia le me le mo wai I me fa nga ia foi mo me foi le e fudo ia au me fa pena a le u matala ta tu lo tra pe mo le fa fonga le tu malo va sta ia le sa no ia le tu langolo ia le au nanga mo le tu ale tato fa le tavale awa ole me monia o tele talanoanga o mfai ona mana mala matili e o tatou tangata I me nei o kon kalate o le whaatawino ta vale o le saini o le pepa le ta ua I tele le tatou talanoanga fo le a ua ke vavisaini kere I mana malama o sa ole na ia piole o le tua lalo lava na sabe telefone te mita te talanoa I o fa fungal malu le tunu ia o fa pena lava ona foto ina pena malu le no ia mama lama lava I me uma fesili ai ri sei pepa ia mama lama le lei ba ai pola a pa fo sa iso sa ia kele mano no ia ka pale le wito no tatulo to asabe e fai ia le fi ai denga te tavale fo ia o tavale fo le mai sa o isa pani ia o mawela tavale session malu le tu o ia na bala le first owner inge sina e tole tulanga na ole tele mano no tele tavan o tavale le anu mi tele terminei o tavale fo le 7 seaters o le Savea le Mahindra ia ma meo o venta is full no for ia fa pena foi ma meo o Ford Rangers ia e fie tele tanga le Ford Rangers ia le lawa o ta pena le lengo ma ne fo ia ta pena ngal a fenga wenga I fording o ta vale po ye nei terminate e fai la pala le feelinga malo le tunu e pawal me fam na tot Savea malo le tunu o me o pick up nei ma me o gain ia le fai ona fai se le fo le na license ia se van na we se so ile ta sana eso na restricted for full license ia na fa pena le ona ma fai ona sila ta vale fa pe ale tele ta vale Savea lo ye nei ia ole me tau tia tele ta vale e wi na vala na pesi o ta tol fa mai ale la vai alwa ta vale le mo faina ona motosia le alwa ta vale le foi tu mo ta tolo to ane ile mo malo le tu ia pe al fa tuanga la to ia wa avale fo la Savea lima tau sanga ia va ai tato the warranty tato company ia ai tolu tau sanga le warrant of fitness e tong ia to ala tato company le to pole ala se tu pe alu le warrant of fitness wa ta sina me o manino le o le warrant of fitness ia ma le warranty fo le Savea ia o manino le ia o le warrant of fitness la to le wear and tear fo le le fie la iki fo ie e ta pena ta itala to mo meu wipers mo li mo meu ta ofio ta vale mo pa le fa fonga ngale tu ia e se van na la mo meu me telefone o le transmission o le mo meu rings o ta vale yo pistons mo meu grand shaft me fa pena ia o na e kaba il mera ta o ta to le warranty e limpa na ta usana va ai na au le sila me le ye nei a fa tau nei te minei o so sa ia elenga te mola me ano fa mo lenga te ia ai fa ta tu ni tong ya ta ta vale Savea ya fe pole to so fo ia ta sis na ba no lo fa pena ia au le foi fa por kala me to in el tele o fia si fo le ia ia na te siti fo epsi ya to ya ta me sa ia mola me alo fo me fa pena no lo e te tau foi lana
na fai ma sila e po kala me ha ko ina le fa o so kulia sia pero lo por palu ele la tu e po kala me ko ina ya la ko i si me fa pena ya o le si foi fini dentro ma lo tel we nei le lima se lau ya na le pau le tali na fia mo le o le ata fo le mansa mo le sa ya po fere na po ele ata le mansa mo a fere tau sana ya se ba ai mo le lima se lau ya o le si pesiri nga fia ko inga lang po karame ya o le address le ya le awona ya ale me mari ele ma se so tanto le manuia ya na tonga ya na manuia talo fa ya fai la ma se sila pe por karame na to ina ya pia le balu le wotu ya na por karame na ya maua ya le laki se ya ale fo ya tele tatu tau ma fai I Savea le umana le fa lo to ina ava tau lo sa ya ele na te mo lo se le ya fa pena fu ona mo na ya fa mo yanga ya fa to na ma me fa pena malo ya lo tele la fa tato ta va lo ya ne Savea fa pe fu ete le mo lo si sta va le foi de family ina la ya ma fa na fa siri ya ona ta pena mai le ta mai tele ta va le le warehouse si va ngsia ya tato telefoni ya malu le tino ya ole over se lo fitta stasi ya mal tato no fana na lo fati no le o nanga nei ole tasi go fa kemen destroy ya le mato al talato le Savea ba ne fa po nga le tino me si lo wa o manu mai foi pa lo tel nei mari lo ya ave ale be inga nei sai I me si wa fa ya mo tanto wa no tato tal si ya fa pena ona no fo manuia tato no ma no fo fide mu bonito e ingi bebes de coisa sia ole me taua ole tau so le nau tu le mai fa o tofio le to balo ya le tu fa no ya ole te lenga ya pole to fa fo ya fa le ma venga fui mono te fa ma lo fa taili sa ka po ma o tu fo I nei wale leita vea ia fa pena fo na familia foi de sa patia taia moni solo fa pena na fa ngal ta to sum foi de na to tapo ina ia familia to la fionga mo na tele mo na ngal Henderson ka il mamalo so tatu no Savea ia fa soi foi mo leita alo fa tai lo fionga ole fionga tu vi mai le tato falta vale le na wa fa ngoina le Henderson cars wala wi loa lo ia le fionga le pule muli anga tele shusing te maua ile la tu telefoni le se togi over se lau fitu tasi ia pole anga ifo ia le tasi fa iva Cavendish Drive I manu kau ia fatalo fatu ia te oe pe a fai fatu aki mai lau le tio le dei fo I tai au o le ua afo le tu la tasi le tautua le dei po oe ia malau tō auna Savea pestata ba le lagi le urua ili se yuli Al Harrington tu manuvao tanga loa matua la vea. Fatalo fatu Australia, alora soi fo maruia ia te utau, pa ia maulunga le tātu tudu, ia po whea lava, ia le stete o Australia lo e lalai, la tau I Perth, I Western Australia, la tau fo I Hobart, Tasmania, la tau fo I lo lalampapa au le stete o Vitoria I Menoponi, ia whapea fo I Sydney, New South Wales, o Canberra, Adelaide, le laumua I Canberra, ia whapea fo I Darwin, Brisbane, Sydney, to tele o tātu wainga o tūmsala rau, I so se vainga lava fo I Australia, whataro whātu tātou polokalame, ia mai lātou fo I lo o ngā lulua I whātu anga, mai se lātou iana tau nuu nei le vai asura nei, o whainga malanga fo le Qantas Airline na ua watu wai o tātou tangata whainga wenga, wha vai teimi I whātu anga, whapena fo I whale whasimanu o whalenga o si mea I te tonu Australia. Whapena fo I lea tunu ule nei. Whatalo whatu I Australia I a te utau. Ia, male whamumoe no manuia o tātu wainga. E ai, ia, e whatalo fo I ia. I le tātou fo I tunu unei, ia o te roa. Whatalo whatu tō tele, la tu o fo ngongo fo I lungai.
Ia up north, ia, ma whaia la tau whātuanga. Ia, le ai tele i au kilani, whaasolo atua i Hamilton e mo Waikato. Se i o atu lava fo i lano i Wellington e le lau mua. Ia, me se fo i o le anga i atu le ai o Keriso. I Christchurch, Christchurch, Dunedin, Otago, Invercargill, whatalo whātu Napier ma Hastings o tō tele o tātu ainga. Ia mai se fo i o uso o Woma e Masani, langa mai Samoa, i lana o Port Columbia le malo, lea o lo whātino e nei ia ngā ruenga whawai teimi. Ono sai, ia ono sai malawa papale, awa o ia iatu la fono o li po ai ia lo tau no nofo ai. I le nei atunu, ia o le tulanga o ai e ingo konkalate ma tu la fono, ia mawhai o nau sta ia, ia ai le ngata lai le nao. O le mea leo le saunga le mu, saunga le mu le ngā ruenga, saunga le mu i lunga o ta vale ma wheo a inga, ia ma malo longa fo i le i whai unga weekend, ai wha pēr kofu marikanka malanga pusa, ia ngō mailola, ia le mukua ki lunga ma le stereo. Ia ai whai, ia lau kofi fia, ia ma le papakiu, ia umaro pālo ma fusuanga, wale mena le tulai mai, isi li poti ia lo au mai nei, tālo sia, ia utou maua le anganga le whēalo whani, ia ma lau tau no nofo ese mai ei mautou ainga, to ia mātou ia o levanga ingei, o lea ingei ia, a inga ma fasulu whai solo ia, ia o le mamalu o le tātou tunu o lo malanga mai, ia, e lo fatu, lo fatu mo utou ina ia, mo foi lo utou sanga le, mo lo utou fi whaatino ia au tau ngaruang, ai maise, o le malosi o le tino. Na, ua toi lua sifuma 5 minute o na tale o le tu la e lua, ala tātou o e tāna i a tātou pese nei, whaafifia i ate oe ma whaanofo file e mo, ma whaake a ele ngivo lo ulu. E whainga pālokta, e pēna sei ma vai atu nei. Nei tala ia o lo amai o le tātou, wa o le asona nafi, ma nei, e le vava ai atu le matau tia, o whainu mera le COVID lena maua le asona nafi. Tasi le se lau fitus fulmon tupu. Sole ka fefe. Ia, o le sola. Mo o tau ie whaasolo atu i lalo i Hamiltone. O le tuinga te le lava le Pasifika o whai e Rotorua i le so, i le Rotorua Center Mall. A mata atu le lua i le ulu se ia pa ia le tu lao le afo le whae le fiafia da nei. A whai lao o whaafunga mai ia nisi o tātou ainga, o Woma e Masani o lo alalampapa o i Waikato ma Rotorua, Rotoiti i oe, anga i ane e whai lo tui i le Rotorua Center, i le so. O le Center Mall na ai wei lo umai o tau i tangata o lo whaatino ai i le nā fo i wha moe le so. Ale se bia mali e le uti wawai atu nei. O matua i vavao lava matau fia e atunu o Europa, the Union Europa. European Union countries will block any flights from Belgium. E o tau sisira e. Ua tau fia lava ni whainga malanga o vaa whaavao malo e malanga mai mawhea ia i Pelsauma. Ai se a whamai matua vevela. Ia le oso le wha mai o COVID i lona vaenga lona rua la leo le Delta wave. Ia. Tāru si o wane ia isi se Samoa lo. A e le mawhai mana tua fua Pelsauma. O lo ia ili si ofisa o le tātou malo. I Pelsauma. Lo ia ia lona ampasa ia whapea fo ia. E o lo whai masui o le malo Samoa. O lo o no nofo i Pelsauma. Ia matautu ai fo ia le tātou atunu e tu sai ia mga ruenga matiute wha le malo. Ia, ona i musika ia e wha no file muai oe o kai ke le be ka kukalango ia i le so. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
the grind. That her love for me has died. That she found somebody else, I suppose. Ooh, baby, ooh, baby, blue. Do you know that I'm still in love with you? Now I know that she won't be here no more. Now I need you. Now I want you, baby blue. She wrote that I must forget all the good times we had, but I know that I won't forget you. You're still on my mind, but I know you can find a sexy girl for you, my baby blue. Oh, baby blue. Baby blue. Do you know that I'm still in love with you? Now I know that she won't be here no more. Now I need you. Now I want you, baby. Ia le nā, o le pese lava o le baby blue, ia maopo whaalelei, ia le lanu blue, ia e mamirimiri le ulo le lanu blue, my I'm sorry, stop crying and being in blue. Whatalo whātu o leo o whātasi mai e leo so, ia mani, mai le tātou whale ta vale, ia, e walawi loa e le tō tele o le tātou o tulo, le cars for you, i lai mani rewa, alo le soifua manuia mani. Ya, fatalo fatu marea ya nga fatalo Savea o fionga. Ma se fo ile fa fonga mai o sutatu watu nu mai mauta malawa. Au na tofi fo ya le atua ya ma lo le se fo man. Ya fatalo fatu marea fatalo Savea. Alo, fa bobolo manuia o le uso, ia fa pena fo ia. Le lipule, ia, mai se le tau au whainga wenga le aso, ma le tau tua. Mana ia le aso, le whatau tavale, le tau, io. I tau le lei. Ve si sa vea toi ngaso ngi ko kele ai lava le kimu le la ya matango fia fo i mane sabili ya fa sai le tu le fo ta tu to mau le ni ya spo i lo to so fo i maso ma tu la vai ya a o le tatu o nanga masani lava i nei le tolu se lau Great South Road i nei man rewa le tatu address e mau ai le tatu fale ta vale ya o faisi pisher tatu o nanga le nei tai au le nei tai mi ya tamo fai lava fo ina ia so swania tili tatu o tunu Liela. ya mo se ta vale mo si le fia o le tele o tatu ta vale e so tonu tatu o toa vai ai lau filfilinga o sau ataidi sau piki apu o sau vena yeif te fulu o le fulu fanu fo
so se tu ai ngā ta vale ta vea lo pa no mau ni tātou o nanga le ngata le taungo fie o ta vale ia ai whaingo fie fo i ona apalai ma vave ona maua masitali le tātou finance ia e mana o mia a fia mana o mia se ta vale apalai le ta vale ia e mwhai fo i ona e wala au mai le over se lau lua fitu whai o no valu ia le tātou numero e te wala au mai e ta ili mai e mani ia au wafo e le tau whaingo sau ta vale pe a whai mana o mia so soani le ka fo you ai matala le tātou au nanga me la song kua le asto nai. Ele tu lai iwa ele tai au se e pa ia le tu lai ono le apiafi. Ia mare asai le tu lai se fulu. Ia tapuni foi le tu lai whae le apiafi. Ia pete tanga ia e foi nunga le tātou Facebook page a car for you. Ia palai mai e sau ta vali. O hapa noa uma lava le telefoni o le tātou tuatusi nei ma le Facebook e tau whai mai e sau ta vali. Ia a o te tātou au honanga i o nei le tolu se lau Great South Road i Manrewa o wau pesi lipi e mana o mia o lau ngād wenga o lau laitini au ta vale learner restricted po le kū laitini hoi ia palai i lau ta vale e painu sosuani le kāfu i ngō oe apo ala wa fo i le tūlanga te fia si le fia ati li eni nei au honanga ia le leiro wala au mai le over se lau rolo fitu fai von valu ia sosuani tele atu oi ai Savea mo fa po mai tai ma no ia mo pia se tinengalo ia ai manu tele ina se amunga vengo turn nesto na Savea o fio fa peda fo i lo sunga ia po e fo le uso la tata le do pe a le i fa mai ina ia ngal wengo le ia so e fa so i fu mo tim le ia fa so i fu le na le uso ia mani fa ba fo ta mo le tata le pule le na o le car for you, Rick the Man, le tolu salau Great South Road i Manurewa, numero le togia over salau, lua fitu whaiva o navalu, over salau lua fitu whaiva o navalu. Patalo fatu le fretu a lilieni sao, ia whapena fu i eti sao ma le ainga, na i San Diego i California, ma lo le soifu muria, alo fatu mo o lua ma le ainga, o episandele fa pena fo i le sina Tomasi fa talo fatu ba lo le soifu monvia fa taile mafuta mai tanto proclame Napoleone mafufau ia fa pe fo i selenium talo lava alofa neria ia ma le to te le vai ngolo mafuta mai ngolo Facebook page ma le tato YouTube channel ia le na John Crichton alo le soifu Afonso fa pe foi lavae sina alo o ai lua vili talo falava malo so fum bio tau vai tu lunga le Facebook page le o lo ia nisi sana tu tapo ia fo ia le fo i vai nga fa fai tu le pamale HPP so le o taui mai i tangata a o upu rai te whaalongo longo i ai upu e whai i tangata. O upu ai ngata ai upu. O upu ai ngata ai le mamafa o upu. Ia. O le loto ti ngā lava. O le ale mea la whai. Pe a whai ua musuria le nganga o le atua. Ia tangata o le nuu ma le tu malo. O mai a tātou wō e tuu le hawa noa i awhia me, ma lana whainga malo, o le urua i te mai ta i pāle mia o Samoa, ma le tala whaasuro pito i tonu o le Pasifika. Le hale mea o whai. Wal siri ngā le whawhingia, whanga le whamai, what happened? What happened? Yes, ve me sa u poki o sa u kari koi po what happened. Le. Aka mai kari mai maka ko kala ngoi. Ya se be ora fa u wai ma. Folo ma di la i singa i pukoko. Wale manga ole pe ale tenge la fa amaka sapa sidi le pi o wai mo falo velenga Rova is my maile Rova blend ball le angale maile o lova wa sidi le poto Rova simbolo Rova melo lo ki fa kole ulu o lova wa se le omo
A mio le leile oti, tau fetu ma le popi, le leile nga o le mamo e manongi. Wa le manga o le pea le tege la pa a manga tu sapa, stili le pi o wai mo falo pelenga. Fia ai se popi masima, wa uma o na tunu, wa uma na lala ilunga le o ngā umu. E wa o fia ai se fasi pua a, wa uma na fa afanga a le isele na folo folo. A mio le leile oti, tau fetu ma le popi, le leile nga o le mamo e manongi. Wa le manga o le pea le tege la pa a maka tu sepa, le pi o wai mo wano velenga. Tau fetu ma le povi, le leile nga o le mamo e manongi. Wa le manga o le pea le tenge la fa a maka tu sepa, le pi o wai mo falo velenga. Roba is my maile, roba blend ball, le anga le maile o loba wa siri le poto. Roba simbolo, roba i melo lolo ki fa kole ulu o loba wa se ele omo. E wa ufia ai se povi masima, wa uma o na tunu, wa uma na lala ilunga le o ngā umu. E wa ufia ai se fasi puaa, wa uma na fa afanga ale i se le na pulu pulu. A mio le leile oti, tau fetu ma le povi, le leile ngā o le mamo e manongi. Ua le manga o le pea le tenge la pa a maka tu sepa, tiri le pi o wai mo parapalanga. Child
Tuku o langa kua yo mua taku pele E mua mua mai o holinga yaku moe Tuku mai ko hea kupu Ke o haka toka mali e ai au Tuku hia ki la pea ki e te koe Kua he ko mahai e tāo hi o kulangona Kua he ko mahai e muni muni toku aloha Taku atu ki te lalolangi Whakamatala tu aku hai tangi Tuku o hoke hai ko e mau kuroa I te tau ale, ko te malolo ina I te mau koloa, pe mangu mangu ki te mativa I nā hulele, nā heo te oka niwa niwa Ki kila mai ki a te au, kukuma mau mai te kulima Kualahi mai nei nā tanga tangata Lea mai mau mau oi te hatama Ai lunga e aloha moni Ai lunga hoki e hoka mahoni E lahi hoki ni ana tupe haloa Vea ke au ka ke tia ki naone Vea ke au ka nia ki na ke he toku he Kua te kātui a matangi Kuai loa tu nā heo lelei Kako au toku au e hia lea tu vene I te tau ale, ko te malolo ina I te mau koloa, pe mangu mangu ki te mativa Nā heo lelei, nā heo te oka niwa niwa Kila mai ki a te au, kuma mau mai te kulina Lea mai nei te tamana o te ngaluenga Ko ki tau a kātuku hakatahia Ka e kua malingi lingi Mali e iho kuloi mata Ko toku hia hia kua he hakatuhangia Kua ko ki te atu nei nā matua Moli mau uma mai hoki nā kainga Kua taunu kua kumiti Ko toku hei pua ko e toku titi Ko te ahe nei e ohi e te tahe ngainga I te tau ale, ko te malolo ina I te mau koloa, pe mangu mangu ki te mativa Nā heo lelei, nā heo te oka niwa niwa Ki kila mai ki a te au, kuma mau mai te kulima
Talofa lava Samoa. O umo nga lofa ni mo. Ile mafai o mahalo. Wa o lani nai. Samoa la pele. Samoa ele mafai o nangalo. E wina nofo atu inu ifafo. Itala no apea mata uta uatu. Imana tua
E ole na, le whawhiwhianga le tamaitai Aggie Sua Houston. Ia, o pese lava fui nā e mana tua ilo tātou tunu. Samoa, ia ma le tuputua e o le tupulanga o le taba ma le teine. Ia, ai, o le ua 5 minutu mo te ile i tū la e lua whaatas maili tō whae fuata. Ia, po le fitelenga fo i atunga sia. Pio Wilson, o le ripule le nā o le tātou whale tā vale. O whae ngoi na Omega Cast. Whatalo whatu tong sia, balolo sa fo mria, wha moelo mria oe ma le au nanga, ma le tautua le au whainga ruenga le so, le Omega Cast. Alolo sa fua. Ia, langi maa se fo mria la wa fionga Savea, al tula i mai le foe, wha malo lama le tautua atinu. Mata ngo fia le tautua, whatalo whatu fo iso atinu peleina lama Samoa, po fia lama i mau mane whasalonga, patalo fatu tong firma le Omega Cast ya fa malo se fo manuia Savea fa malo ko il tau atinu alo fa tai e tau fo o le matungo fio le dei aso wa mavai atu ia le tulanga sai ai ia le tatou fainga palota laiti le tunu u le aso nafi te le a fo i o lo fia ma fa fitia ia fai unga ua fai ala sau sila ma sau fa fonga i le tau ma fai atu le au whainga aluenga nei e longo pui li i le atunu a o e ngā lue le aso naf. Ia, rato al tau noanga a Savea, se le matango fie fo i le mata atu fo i dungo le tato page, tato Facebook page, i le whatingonga fo i le pa ia mo walunga le au whainga aluenga ale Radio Samoa, a me se whatingonga le tau tua le longo pui li ina le atinu a o alo whaivo le tato atinu i palota le aswana nafi, io e tatunu pola se manatu mo family ina mo foi tatou i elo o mau fafum sai li malo i atinu esi lalang ilo mau pele tau tua ale a po il si fonga sa moto si lima i turu amo ia e ala mailera wa fionga le malu ia tina ne fo sunga ia pali i tina ne fo sunga ia tabai ia fa pe talaina ia se manu ia fa pe fo ile le fionga ia le malu fa pe fo sunga ia tia ia swana nafi mata ngo fie ia ele tatu mo foi mania de palota eu foi bo ele tá foi ele mua peni va se dua eu Diela tá se ale va e mua eu ia ia fa malo foi la le fa malo foi le hita pipila to la to pai na to pitola au ia wa foi ia fai Samoa ia fa malo to tu le si fonga Samoa mal pulenga le si fonga Samoa le longo pui le ina longo pui li ino le tātou atinu ua Savea. Mali e lava, ioe. Ia, o tātou lava lo whaia le tūlanga le nao le eitau malele, ma le tautua atu i atu nuk mamau. Ia, o tātou ainga lava lo ngafa ma le tausia fo lea o atina e ia ma tūlanga whapena. Se nganga whiwhia le nā, mai atonu ua umai fo i ma le a fo o le tau ai maa ma le a felotoa i fo le meftotoa i o le atunu o le ua tū le malo toe wha mautu ma le malo i o mai lai a viskava le koi ka malo makua i Samoa le Omega Cast te taula mai anta tu ya Samoa anto lava ya tatu mai tapua i o alu favor whanga malo fo, e te mai tai palemia, ia fiame, na fionga le, na fo i le, na fionga palemia. Ia whape fo kapineta, ia awa fo ilo tatou sa, fo iso tatou atunu, awa alo, i lesi lima tau sanga, ulu mana ine. Ia manuia, ia mawhai whale lei, le tatou atunu, mo se ai, mo Samoa. Ia ai mese lava le tupulanga, lalo vao si o tātua tunu o lo whai mai. Me si tupuranga la iti ia o fo la tau teimi ia wa matango fie fo i ma mautu mea ia wa lava si lumra man ia ai mai se lava le file mu o si o tātua nu a si o tātua tunu peleina o Samoa. Maliro. Ia, lelei, o le ase sila le dei aso a wa o lo o iei pea vavao e uia na tātou me i fo le lua ma le afa po le lua tesi ma le valu. Ia o le lava o lo o iei ia le tūlanga fo lea o lo o tāu fio ai. A o le nā ua te tala lava le tātou whaletā wale me whai o nā ngā ia tungata i tonu le pā o le sa o lea. Ia whaftai e mor wharsiri lau fionga Savea ia sa o lele lava le saunoanga io e lau tatala lava le nātou whaletā wale ia ia ana i tūlanga na iti e pai titi e po ele
kulenga lo meka kasi ia wa la mar puinga le tatu community ia fa pe foi so ma to sa nga le mu ma to ula to ia ile tulanga le fa felo ia tu le tatu atu pa felo meka kas ale ne tulanga mo tulanga ngal fa tai la wa fionga Savea mo lo ma to ma no foi fa au le tulanga le uli di ia lo tatu ta pa au le langi wa mai a foi wa tatu fela il molu alo tu lu yo tatu fela i foi le langi ma ai lo ta pe foi o papa yo pe yo ia ma na tatu atu ia mo le teranga ngal fa tai tele la bela wa fionga ia Samoa ele tele la se fa mutalanga tung sia o le nganga lava whawhitai tong sia i le pa ia mauluna sa mo o lo whaonga ina perinta tua lo mega kas i oe ia abe ia nei aso mo le nei taimi whawhitai atua i le tatua atu pila ino sa mo tupu mai pale polu whape ia whatua tausi i whape fwe le loa loa tatua atu no whaonga ina tatua ale o mega kas le mo tuale nganga le whawhitai ke le lava sa mo i oe ia manatua le la tola tatu sa balia le ke wisimasi lata mai tatu failonga ina na fo i le afio mai o tatu faola Yesu ke viso yo le la fo faile a fo le kako tatu le tole mega kas ila solus fumartolu ile tolu ile afia fi manatua o tatu promotion ina amata mai la solus fumartolu tau la solus fumartolu amata mai la solus fumartolu o masina nei o novema fa ngata mai la solus fumartolu o te sema o e la bala na fa tawa la tu ta bale pole a fa tawa la tu ta bale nei tai o io tanga to ole e anga ba ai tu no ta tu toa bala tu fa longo mo mua ale lima su fa initiative o sound system pa pe fo lima se lan ta la pe kin sei belta me le lua fi cash pa longo na lua e fi ta la fa longo tolu fi la lima su fa longo fa se io la fa longo se fulu e tai lima se lau tala e mana tua fo ele fo e tatu e peofi a wifrena mai se pato se tabale to se to ingata vale pana ngata to piki apu ia ata dia tau sanga msainia ma abe tabale ia mo o ele afe lima se lau a olen fa tau ina tabale e alu no swafa tonu tato to ia to piki apu ia e dua afe tala le research o tato piki apu ia mana tua fo e tonu to sanga mato te ba ai tabale ia tonu to sanga le bon de fitness le registration mal 17 non ta vale la le to ya i la va so pole la betasi tambo e to fa le dal to ngi ala va vale ai fa ai ma to ye tu langa ya fi mal la ma tele ta vale fa lo fi feeding ye le fo wa tele ta to for rangers wa ta nu ma to nu ta to lo to ye ta nu mai for rangers ya walu for rangers pe angel ta vale le wa ni tele ni mai ta ya ko yo fianga foi a tupulanga ia fa pe foi tamama tina matua foi fia ia tu ngata vale ya sumai kala mai au ile lo se lau ke ben strive in manukau lo se lau ke ben strive manukau ia por ke 40 tabe ai ole all what tasi papi tu ono lima fantasi all what tasi papi tu ono lima fantasi ia por tato landline ole oiva lua fitu lima balu tasi lua tai tele lava sabe mo lo mato no ma ni tele lava o faiva e ma via tu mi ken samo ia pa tu pampa so i foia alo fa tai after life fo i fa lo fa fonga le tu tu sia ta to e filo ia ile ta o le fa e ta tele i so le fale ma via tele de yaso fa so i foia mo te nei e na tele ga tu sia Pio Wilson lo va il tanto falta vale le na ia le Luasalau Cavendish Drive le te maua ile o mega ia ma le telefoni ale li pule all watasi fafituono lima fatasi all watasi fafituono lima fatasi ia ole so e ilo o mafofau e ile teimi o le atatala ile tatu leina le atatu talanoa ma fasoa e winga i le palota le aso na nafi whainga palota la iti ia na whaatula i mai nei ia ma ua whaamautu mai ai mo le teimi nei au le whaia le whaitau ngā loa ia o le aso lua le vai aso lea ai ilo o talitonunga e le ai se mea tele toe suia se i vanga nai tu malo ia o loo tū la lata la tō palota la tō sui. Mai se lava le HRPP whapena fo'i i le fast. O le aso la na nafi, na whaatūra i mai loa. Ia se ata le nei e vava ai i ai le atunu. O le tū malo whale alupo,
ua se atu nei, ma ua avea o se sui alo ia, o se nufoa si maa fo ile na mo le fast. I le temi nei o lo umia le fast, ia nufoa e luas fun maleono, o le HRPP e se fulu male valu. A fa popola ia ile sui mua leo fale alupo, ia, wana maua ile o le luas fulu male fitu. Tātou se e mai sa nganga le whā. Sa nganga le whā, ia, o le tu malo ato le naha. E iai ia a sale mo, sale pou a e utuali i tufu lele, le vi, loto soa, ia maisi tamai fio angolo i na. Sa nganga whā, ia le nā ua whaafonga le atunu, i le matua i mamau, o palota na manu maloa i le sunga le pari tele, tanga loa tele poloa. I le tasi le afe tasi le se lau limas fulma le wha, ia le la ua manu maloa i o le sui fo i o le fast, toi wha popolesi i tasi, ia, mei tau mai oi. Ona tātou se e mai lea ia ana lofi numera lua. O ana lofi numera lua, o lo tula i mai ai le fionga ia ai ono tile ngafa. E iwa palota o lo silia tuaia na palota i le sui o le HRPP le fionga ia lolo matawamba e seta mataituri. I lo utal tununga o le itu malo lea. E ono o ina o mai uma le to alua lea o le sui o le HRPP ma le sui o le fast, ona e vāvāna lata palota, a o lele i whaitawina palota whaabitoa ile aso ngafua. O lona winga la o le melena. E se lau iwa sifurma le ono palota ile i whaitawina o le aso ngafua, mo le itu malo leo a analofi. A le whai asi to tele o sui de tamu mo e le itu malo leo. Ia, o le teimilana nei, ia, la tātou ope avele sui e tasi mo le HRPP. Ai ave le si sui e tasi o le tu malo, lava le tasi mo le malo o lo tu nei, le fast. Ona tātou se e mai le i sanganga le lua. Sanganga e lua, o lo iai le tu malo na ia afio anga tele nei malie a fenga matuanai. Ia, o i unga o palota ina o lo o maua lunga ai palota ale sui o le HRPP le sunga ia maulolo ta vita a mosa. Ona so o mai lea ma palota ale a fionga ia falongo Ivan o le sui le na o le fast. Mo le teminela, na o tango lava e wha popo pea, la ave pea le tasi mo le tu malo le na o sanganga. Ai se i au lia fo i le asonga fua. Ona whaitau fo i leo la tō palota wha pitoa i le i whaitau ina. E masalo e pe lua se lau montupu palota na, ai le telefo i ni palota o mua ai le tau mua le sa, o le sunga ia maulolo ta vita, o le sui fo le na, o le whaatuatua i le HRPP. O le lala whaapopopea, ia leisi sui lea mo le HRPP. Tātou se mai i le tu malo ale pata i tu pa i lalo, lea na tau vāma iai ia le fionga ia whale o mawaenga, a fui maono titi maia tafua. Ia ma o le si te maitai o le sui na o le whaatutua le tua Samoa, a o le sui o le HRPP o whaangase o lii sa poa whiangiai. Io. Lo iai o tele paloto lo man malo ai ia le tofa ia fale o mawaenga.
Lea la o le a whaapopo ai le si sui I mo whale o mawainga I le fast. Ai I le whainga palota le nā le I tū pāilalo. O lo iai fo I palota e le I whaitawina o palota whaapitoa. Lea la, nā o se matematenga. A o leo le a utu ua pe iai le tasi whaapopo ale HRPP. Ia, o na se e mai lea, I le itu malo whale alili. Tolu sui na tāmomoe nā, lua sui o le fast, ma le sui e tō tasi o le HRPP. O le iunga o le nā palota, e matua mau ia palota manu malo ai le sui o le fast, le sunga ia fuimono, ma iava a safo, tito a safo. O na winga la, o le alu sao a, le isi to tasi a ngai I le fast. Tasi, lua, tolu, fa, lima. O na tatu se e mai lea I le itu malo o safata. Le itu malo o safata le lua, ia, lea na tula I mai ai ia lau matia manu wrinkle per cell, ia, e vavai atu, e whai asi te le valea, ma ua mauai nei, e le sui, o le whaatutua I le atua Samoa, ia leisi sui palota, le itu malo, I tono le mautafono ma le palemene. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu. Ma le tasi lea, tamaitai o le itu malo. Lono winga la, I se vainga wha le mafau fau lea I ai. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono I le sui lea o le ana o ai fo I o mai I fasto'o o le lātou le tamaitai o e seta lea lono matau wamba. Ona awatuele o whaitau ngā whai o iei e o atu I le vaiaso lea. O le mea le nae o iai. O le tolu sefulu ma le lua o whaipule. I le lua sefulu. Tolu sefulu ma le tasi. I le lua sefulu ma le tasi. Lima, lua sefulu ma le tasi. Ona o le ina tula I mai. Ia le whainga malo a toa lava. Ma le pare mene o Samoa. I le lima sefulu ma le lua sui. A wafo I o lea ua a iei tamaitai ia ua whaau popo mai iai. Peitai, o le whaaminonga e le whaai unga o le whaamsinonga o le whaatalitali iai. I le ono whaitawi nai leo le vaianga selau sefulu ma le tasi, whaatasiai ma le vaianga whaasefulu ma le wha pui tasi a. Ona I loa ai lea le maninonga o le ata oto iai nufo le palemene. Ai lau masalusalo iai. Pe a whao ngā le tula fono lea. Wale o iai le 10% o tamaitai. E o no o tuai I le 5 ma le lua. O suius fono umalava o le mauta fono. E ale nā. O le vainga lau tele lana iai. I le whai unga o tātou pānota I le aso nafi. Watu fo le whamalo mo le whaafitai. I le ngāti I suius fono. I a more pare mene. O lātou komiti whaapitoa whailu tusi. O nuu mafio anga. O e karesia mo lau whainga ruenga. Sa lātou langlanguina. Le whainga pānota nafi. Ia, o le unga lale nā. O leo o suipi mi mai nei. Tasi, luful tolu. Luful fitu, luful valu, luful wiva, tolus fulu maltasi, tolus fulu malua. Wingo se mea le nai ono, o iai ia le vaias fau,
e le tolus fuma le lua o sui faipule au fiai be tamai tai mo le malo o tu ia male lua se furu lua se furu mo le tasi o vaenga ia o le HIPP ia tātou tālia la ia le fai ungo le wha msinonga ai le o se mea le na mafawhawina le tunu ai e teau le tele o porukalame le sa ua watu ai e matua maofa le loto awa e leo iei se whaatutuanga e mwhauna sao mai se to atasi pe to lua foi mai le whainga palonta la iti nei ona oi tu malo si malawa ia o la tunu fua ele HRPP nale mena tupu what happened la tatu tale noa i vaenga na i leauli nei pena mafua i se ana tupu se mea whapea it swung to the right and it went towards the unspeakable Mo'ila was unprotected and unbelievable le i taltonuina se vanga nala tangata sa yo la tu fa tu ma tilo le tu fa pe mai e mauala i tupu le fa le lave i le mera o le lau fa fonga sila i Samoa la sisi me e sili atu na sisi tala e toi fai e sili atu ia wa o solore tala lafi ona ua masias tu watu la ia lea ma le salutonga ma le finangalo o tangata lautele e fai e lato filfiling ala lea o saunoa fetalai Samoa o le mele na o lea o tatu tau nuu mai ai i le nei tai au fau o lea stona ai o moea pea palota se ia o lia lona toe faita wina i lea salua asonga fua o le vasa fau
tufa I o tātou lango na mō sina whaaola tō tonga. O mai la ia tātou o sia o se mafutanga e fia a mia. O le pule I le ola e ino si e le talia I ne le nupa ia. So te matama ai e se mea matuia awai te nana pe te ma e tutupu I tangata uma ele ai ma se to e tongi sana ma ole nei o langa e pala pala e ma I mauai si o mama o mai la ia tātou o sia o se mafutanga e fia a mia. O le pule I le ola e ino si e le talia I ne le nupa ia. O mai la ia tātou o sia o se mafutanga e fia a mia. Matangi lele o tala ua ave mai nei o tama whanau a Samoa ua whai mo usei lau talo wa mali e o malo saili malo wailo ai o Samoa I o mao o si o tatunu e leilo e le whawhanua a lau talo se wailo ai taua alo I whaanga tama ai le ngalo I laua nganga le tapua inga o lo o tui mai le muli papanga wapatili mama toto to sito e aina alatina watutulu ai uale pisa ia poli uli lotina ai mala mala mata tama Samoa se ia tafe toto ala. Samoa tula I mai e moli o le whawhetai a o lau talo se wamali e mata e vai lau talo whaatau sala e le tau mate se isi a e malolo le tamali wapatili mama toto to sito e aina alatina watutulu ai uale pisa ia pouli uli lotina ai mala mala maumata tama Samoa se ia tafe toto ala.
tutulu ai ua le pisa ia po uli uli lo tino ai malama lama umata tama Samoa se ia tafe toto ala Wapainga taya ita Samoa I lau tapua inga nei au malolo e whaangalo mai a ita Agane ia le tanga vai o loo ta whaavae ai pe o la paulo o ai se whaasanga tau mai Wapatini mama toto te sito e aina Aolatina watutulu ai ua le pisa Ia po uli uli lo tino ai malama lama umata tama Samoa se ia tafe toto ala Wapatini mama toto te sito e aina Aolatina watutulu ai ua le pisa Ia po uli uli lo tino ai malama lama umata tama Samoa se ia tafe toto ala Tama Samoa se ia tafe toto ala Tama Samoa se ia tafe toto ala
Uptown girl, living in the uptown world, tryna be my one and only girl. I know you got cash, I know you got car, but you think that's gonna capture this boy's heart? Uptown girl, you overconfident, but I'm looking for a real ass chick. Someone who doesn't have cash, car gotta be rich, or someone who can sing it like this. Say why they love this town, girl.
E ole da, whaatai whaleboe, malo le soifua manuia o le ua toe ola whaale malisi kako channel le tau whaale tonu atu. Ia le fuu mafuta mai ai, ia male uso ia mani. Ia mo le tala noanga muli o le nei aso, ia masali poti whai u, ia wa fo le whaafunga tāpua ia le tātou atu. No, talo whaatu mani, malo le soifua manuia, whaatai mo le teimi o lo whaavanoa mai, e ui na ua o lo e pisi pea. I le whaatinoina o tātou wa kon kalate ia me se fo i o tātou wa tālu sanga o lo whaatumu le temile nei malo lava whaatai le on sai mai. Ia whaatai kere lava, Savea o fionga mo le no fo. Ia toe tamtatala o ili toe fo se au nanga le nei whale ta vale le ka fo i o nei vai ngore aso. Ia o silfia fo i tātou au nanga o lo i nei le tātou e tu atusi ma sani lava tolu se lau Great South Road I Manurewa. Ia a ngai takanini lo I tua vale hasta nga tonu la malpampengsin o iai le tātou o nanga. Mata tele ele ka fo yulan moana I dunga le tele. Ia e le mawhaina emisi tele o ta vale paiona e sa idi ma iai maua umala vai le tātou o nanga. Ia e ma fai fo I ona e vala au mai. A tātou numera o varu se lau. Lua fitu fai o no valu. Ia fai fina apalai mai e sau ta vale pete afio mai le tatu tuatusi a le tele o ta vale po le ala vale ta vale o le o ro e tau sa ilia maua uma le kafu yu a fa pe fo te afio mai tal mai au e do fai ona maua ta vale na te fina ngalo iai e ma fai le au nanga kafu yu ona mai le ta vale na mo oi ai o piki apu la mo o so se tu ai ngata vale pe tu na tu lo tu mo ai le tatu lo tu nei ia pe na pe atu fo I te lo taimi matala tatu au nanga mi la so fo I to na I le va le tai au I ono le fiati ma le sai se fulu le tu la fa ja fiati ia a o now tatu address tolu se la Great South Road I le Manurewa ia o le alavan ia sili te fia ma matili ai ia pentina te pe o Varselau lo fitu faivon valu e te vala au mai Savea male te ngai mga luenga nei aso su tātou atu no ia manu te leina lava fi a mga luenga marolonga for ne weekend ia e whaftai mo le avanoa so ifu ia Savea. Alo whaftai whaso ifu ia mo le tem nei le sunga ia mani le pula le nā mo le whangalwanga le tātou whalatawala le car for you te mau le totu sala Great South Road I Manurewa ia whapena fo I ona e walau le lātou telefoni le se tongi o walau lulu fitu whaiva o na wala o Valsalau lulu fitu fa iva ono valu. Ua tātonu le tūlai tolu. O la tātonu se isu e po ingi kako kala mai I vai whanua. Se I maua tonu ai po le ale tūlanga ua iai I a tātou tātou COVID-19 le nei aso. Po o toi si e to foi. Se lau fitu sfulma le lua. Le sa iai. Ia ai le o manino mai le taimile nei. Ia pe fia ua toe se e tu iai. Uso. Fai malia we vanga. Shadow baby. Ia le ai la e le o mongo tātou tala I vai whanua le ngana wha peritania. I le nei taimi ai a vea fo I le nei lao na o tātou le tū lai tonu. Toi whatalo whatuai, ia tautou te mam tina mātutu o le tunu, po o whatao to lia fo I ngase I whalefu māpulusi o tōwhanga, I maunta ngase, maunta malawa, po whea fo I le whale o tangata mātutu o lo o whatao to lia ai mo tau nopia iai. Whatalo whatu tātou proklame, Savea mo oi le nei fo I a wauli, ia maise nei o tātou ainga I Amerika, o Hawaii, ia o isi vaenga o Europa ma so se atunu ulava o nopia ia I o tātou tangata Samoa. Ia ma fia pe whanongolonga mai ua vea foli tautua al si ufonga o Samoa, le radio Samoa. Ma awala ua mawhai o na lātou sila fia ai le tele o mea lo tutupu. I le atunu, ia o mea foi o lo o anga I ai ia le whainga malo. Ia ma vaenga wha upu whai. A mai se le malo fau o tū. Mana tu ele toi tau whailu ma toi au talaina le whau o mana I le tūlanga o le tala whaasolo pito. Ia ma le tūlanga sa a mata mai nei whinaunga.
wo toe whafangu umoi lo mafufau. Ma pe o se ata whaasolo I la uwa ai. Ia le tūlanga o le amatanga o nei mea. Ma wau tau whaafonga fo I ai. O le lava sa tau mawhai lava ia le sunga lauli al male topo le whionga fo te whono le whionga le Minster. Ma le whionga le te mai tai pāremia ma le sui pāremia ma le kāpeneta. Ma le whainga malo o tu ina ia whātoa toa pēa. Ia ma lātou olo pēa le fua. Ma ono sa I pēa. Ia I le tūlanga o vaenga o le mautonu iai. Talu mai ia whainga pānota. Ma whaamisinonga o whainga pānota. Ia ma mea o lea ua tūlai mai nei ua mai a ia whainga pānota la iti ai tūmaro. Mai unga o whaamisinonga. Ioe. Ai pei o I unga o whaamisinonga lo te tai iai. Ia le toa tele o manatu mai. E le pose lilo I le silafia I le toa tele o I lātou te langolango ina ia tūle e pamala I chapipi. Ai o le ua manu I fuai mō lātou langona, mō lātou winga lemingau. I lo lātou whaamasino ina fo I o le whaamasinonga. Ma whai unga le whaamasinonga. O le mea le silio da le man malama I o le tātou le toa tele. O I unga o whaamsinonga. O le mata upulena au mai. Whapea o le whatautonga lena whai lalo le whale. Na mai eila ia leo le unga le whaamsinonga. I oe. O se vaenga solitu la fono. O ai e toi whaasa o ina le whai unga le na. Ina ua o le tālusanga apili. O le whaamsinonga o tālusanga apili. Ele ai la se bata upu wa o le mafuanga le nana lai o na whaia le mea fo lele o le toia siasi. Ile mata upu le whawai. Ia ma le documentary of necessity. The principle of necessity. Ia aile ia whea le whaamsinonga le temile nei wa lai pepe se ia I la tu te langolango ina le toi ina ma le nāmea. Ma u pepe se a leo te whaamara matu. Whaamara matu fo I le whaamsinonga ma le tu la fono. Ele ise mea whapena, e mo I wa umana whaile I unga le whaamsinonga. E soli tu la fono le whaatino I whafu. Alale mena lai o na whaatino I whafu. Na mafua sea, a wa vasili da na toi tali ai ile whaamsinonga. Mafua sea na lai o na whai I whafu le whaatautonga. Ina ua le whaia tiote o tangata e te tau na whai. I la tōna pe ona iai le paremia tausi le nā waitau. O le ao le malo. Whātasi ai male whailau tusi le whano. Awa atoi te tai ni tātou I tua le matau pule nā. Ia o le ngau sae mai maui ma le temi. O le ua umo na whola le maota o Samoa. Mai o vaenga nā o ngā sami ua tuanai. Tātou te le toi mana o mia matoi o iai. Tau te pepese whaavare vālea I lava whapena. Mau tau le malamala mai e ai se mea. A olo o whapena o na whaali le whinangalo le tua e tawala. I whinangalo o le toa wha ma le whautautanga tangata lau tele o le atunu I lo lātou sa o lo tonga. E whaatino ai a lātou ai a tau I palota. Ia, o le ale mea o le awhai. Pe a whai na vai whina au tolo ia I le teimi o le whaamsinonga. O lana me la whai e. Awa e le whapea na atu e nofo e le whaia ni o lātou tu o lalo. Ma ni o lātou whinaunga wha le tu la whono. Atoru e le o manino mamana malamale le iai. Whapea na ho na o ni sui o le HRPP na o ma lātou lo ia. Na o fo I whinau ma watu le lato mata upo le tula whono whaatatau tonu a le melea. Na le meu tupu e whaamasino I whinaunga alo ia o e maana malama le tula whono. O le whai unga e whaia e whaamasino. O la fo I whaia whai unga I meo President's Cases o whaamasinonga. Na whai o lātou I unga whapenei, o lo ta oto whai unga tuai sa whai iai. Ioe, ma lo ula nā talitonunga.
I le manu tele tātou te alo sā ma alo mamao, i le whaaleanga ino le tu tino, o le i tū o le malo, o stasi o i tū e sili o na tāua, e tāpatapa masulu uiai, ia le atunuu, i taimi o le mautonu le tula fono. Ia lea, toi fo i lau tala i tua, i le amatanga o ia mea uma. Upu na lafo, ia la uli ma fia me o olo ma wein mai latu uma no mai e lango le vaa. Ma le au vaa, o fea nei o fai iai. Lea ua au fai atu wai lea so e tawa fai e la ngona ma manatu o mea umalava. I lo utal tonunga le na wa afsiringi au lala sa utala li sa vea le mea. Pea fai o leo sa usa tu stale faa tala dole si tu stala po le sfo i tangata fasa le lau sinia. Ona utali atu lea. I lo utal tonunga o le mea le na o le sa o le tonga le na o tu le epa o le lofa atu. Tal tonu o tatau na faa mawai. Ioi. Tal tonunga mau tutu le na. Mawailo na soifua. Lafo le ula. Ioi. Tongi ifo ile le solo. Ai malo lo manu malo. O le upu sa o ala le upu le na le uo watu nei. Awa o te lilua. Peto e lava sono malosi. Na o le atua si le fia le bel na. O le 5 tausanga o se teimi umi. E whatau moa ai. I le malo o tu ele valea. O lo o iai le to wha mama o lau wia lava e ngata i lau wia. Sona malo se tutula ia ne ai i minute uma o le fono tanga i tono le mauta. Ma whaalava a i lea mea. Whaalava ne i lea mea. Ia seuana i lea i tu. Ai no nofo pea ma mata ia lana vaenga. Ai tu leima i luma si toia ina e whai ma whatau moa mo leisi 5 tausanga. Will ye be able to have the energy to sustain and maintain the quality of an opposition leader that will be standing up every minute of the day while the rest of the gang watches on and laugh and smile? Ioi. Ole langona le na arofa atu le toi ina. Ioi. Ina ia. Wa te tau fo i ia i la tau le sifuru le valu leo ua tu le mai. Po le lua sifuru fo. Ona fai ma se whaata tau. Sei fai ma se whaata tau mo sou tō a lofa i le toia ina. Ma fai e se tō a lalo. A wao se mea sili ona matanga le lalolangi a tō ma le sila mai a tunu i fafo. Se fai ngā malo fast fulu tau sanga. Aina matua i ifo to ele malolatu leta li tonu ole ai se mea whapenei e tupu. Io. Le wha sau siri, wha ma walunga, le kea, le popole, e anu whapenei i lunga le ngila o le mea. Aio. Wane. Ia. La fauia le taula. Ai. Tu ule ava noa le fionga le sa whapito. Wo sao noa Samoa, wo fitalai le tunu. Ta wala mai i panota nei. Fea le toi sui o le maloele i o le kirisimasi. Ele i ka inga le klonga o le kirisimasi o mako koe o mai. A le fo i mai le chapipi le koe whaasau sa o me nei. Lava fea na whai. Ni vale tangata i e whai i e upu ma la fonga i le tunu. E ai. Wa sui atoa le finangalo le tunu. Wa li lifa atoa fatasi ai ma e sa la tu langlangoina le chapipi. I te tonu o i tu malone i fitu. Sui. Mi milo. Wa iaile langona fo ilea. Ae. Se wati ngā wa si tai mata fo ima se tai talinga i le whaalongo i upu ia ma lea mea. O ia le oso ilona ino.
ma fau ai ma ti ngā ai ma mata matalinga e whaalongo i. Lea wa au mai le tali whaaliari, ma o mea nei o lea o tau se sila iai. Sa tau anau mai, la auri ma fia me, o mai la i e la o mai, po ari mato mea le angana whai, au te le toi fia tau awa tua i runga nā mea. Nua, a whai e awatu i lunga e nisi tangata ma lato mea, olo i e fo i a te au kopi. Le matua mai maunga le teimi, lo teimi le nei. Pa ua lea. Nua, tu lei i da ia manuia Samoa. Tu lei ina ia whaaloto tele tangata e whaawao, whaao ngā o lato wai a te tau. Ma le ami o te tau, ma le ami o tonu. A whili, a sila nei la i le telo nei tau sanga na tūla i mai ai, ma malos. Ma whainga pi o ma whainga whaala tua. Sa whai mai te tonu le mau te whono ma le pare mene. Tupe, whaahalu whaasori tu la whono o le mulu tai whainga whaavae o mea te tau na whaalu i tupe le tunu. Ta alo ai tama mātutu e ua tofi lo ia siri whaasolo mai ai i minsta, whaasolo mai ai. I e o ua to whinga maululunga a pule siri pule lango. Aia, ai anga oi se tamai titi whato a watu i tua le whaletupe, po o le whaletupe o tinae, po le bank, po o te tonu fo o le nupi wha, po le a. Ia le nao o sila fia e o tau te ta, ina e tau te wha longo le mai, mo tau se sila mai. Ala le me whai. E po e a tai ao, whai mal morianga, ai pēna o se luas fultala, pe se limas fultala na tangoi, a o abe e tau ta aloi. Ta aloi miliona maola o tangata. Ua whai morianga, o si nā tama masiteine. Ta alo whai. Pe o upu i alo, o si tangata malainga sa si tangata, si tama masiteine. Ta alo whai. Whai morianga. Whaasala turi mana ngā luenga. Ave loka pe whalpui. Ao atau mea e whai. Nea le nā la iona upu ea tua le teimi o le mara. Tala noanga mena auri. Ua whaatanga e tula e pa ia whaauau na sao noanga whaaminsta a whau i nā li unga. Ma o le unga fo i o le nā o lau mai o ina o le mata upulea. A umalawa o na whaila na sao noanga whaaminsta au mai e malana whaamāwaenga i nā. Tau fia i fo i masesi si tepu i lunga atu o le toe whaawawina o se suenga whaasoli tu la whono. Ma umailo ina ta pungi kaput. Shut the gate. No investigation. Aia. Aia lu le afu te leo le tunu le. Tau te tali e ne iai. Sila fia umai tu le panama umea. Sila fia le. Ai se e umai amatangata i tutonu o meo tender boards, o ofiso tau o fonga, iai mai la tau o minsta, o la tau songa e o na ia isi kon kalate, wa omana blacklist le mwhai una toi whaangaina, a o lea continue to be used, ma watu o la tau o fonga. Ia le na, wha mai e ti ngā utalinga. Ala la nā wa matana la atu mamau. O whapena ama, mālama lama ia ile atunu. Ile to a tele o i lato. Levana i ai tono nei mea. Se ei ai, ia mau frufi whaamanu ngasi mea. Ua le leu i ai, whaatalinga longo noa. Ai whaamatatasi i ai, tawaso. Turn the blind eye. Never heard any evil, never saw any evil, but they knew evil was there. Io. Tua matautia. Tua matautia lava. O loutou I unga lea. O loutou I unga lea. Wa fatula I le tua Samoa ina ia tū I le maunga mawalunga. Ai whai le tua, le me whato I lalo ai te ngata wha mawalunga. Le alo lofa.
whāsausili. Ia, o lo uala nā tiu te malawa ia te taurena. O te tala noa i mata upu whapenei. A o whaafafonga, talafulu whaafafonga Samoa. Lale mele angai. Lale mele angai. Oi e fia lai lafu. Lafu mai upu mata ngā matu tuie. Ai le mawhai o na ia talia ina ma whaafafonga le lei mai iai. Ina mea. Whamawai. Ola ta ita tala le nā ele o toi lava so malo se te tūla ia de ai so se teim. Te leo toi tū le malo. Ua oma na whaia le tua. Lona teimi sa whamanuia i ato oe. O lea ua whai le teimi o le tua mo isi te ngata o lau tele ina ia manuia. A o le io o maini mā leia i lalo lau te ita inga. E nā ua matua whaatepa iai. Tua tilo iai. Tua o iai le langona vai. Mai latu uma sa whaapongi sa ina i le telo o tausanga. Matausanga. Whaafitai le tua i lana musmusunga i a teau. Le telo o mea o sa ili iai, man malama iai, tu la fono, whapena fo i mea tupu mai. Ma mai ai le langona, e whasoa tuai i le atunu, uma tau whaapula. Vaenga. Ewi nei tangi ai au. Malamati ai au. O te matua le popole lava iai. Yo, ai sea. O te whātua i le tua. Na te leo ina. Na te le whātua i laloina le ave fe au. Ma le na te momoria le savali. O ia la wha au ba, o ia whaia le savali. O ia momoria le, kia lako e wake ke o le savali mai o. Ia o koe sau ma mai lau savali ave i o. Risi au wari i lai. Ala wha wheranga ole me sawa ole ave fe au mole ave sawa ia ole makwale le ia ole ma ole le va kape ole ine mele na ba lo vai fale nga fo e aka e a vai fale tino ma lo soi fu mria apena fo ilo funga le sa ole ituala ta watino tau pau yo bere fele tu ya peka ya mo si tu ai ngali i maltina ya metita alo le sei fo mria va talo fatu lo fionga i le tu faiva a tu lo buena ya fa per fo ile tu fine ya le fionga muli anga tele stella ya po le fionga fo ya fal na ot fa talo fatu ai le ai ngale tai ya la sunga tau pau fetu lele ya male faltua foi ya Juliana mo si to foi ainga a sala auto uma o lo to pui ainga fatalo fatu tu o ainga ya le na o to telie wa au le langi le taulanga manu malo mai ya le fionga tanga loa tele le sunga le pali tele poloa ma ina isanga le fa tasi le da fa nga palota mata uti alapa no o sila fo i le tu malo sila mavava ai mutanga i le tu malo o se tasi o vai nga silio na ta ua mo le sila fia i le tino o fa alawi loa ia na o ia le fa tua i le tua e fai o le matua i mea valea ma le meo le selo i le mafau tula e pamare chapipi le na leo na lafo upu fai i ai fe mai ia o mea vale leo le ala to fe au sori ai no mafio anga ma sori ele malato io mo ulu fale solo i tu malo ai ese le fina ngalo le tu ana ave le te fono fa pena fo i la to sinia ma le fionga le mai tai panmia oi ave le savali oi mo moli mo fa pula le savali io ole va au Samoa le angau ile ala malsami au mai lau to fam lau to fautanga e faua i le sao Samoa o le ato sauni e tu u le moana le na sila le iai
E o atu la le whaalawi loa la lea le fast. Ia la e whaita i wha aso la unga a le HRPP tono le mautafono tūra lata le teimi na whaata ape ai le mautafono. Ia, kai wha kai ni maso la unga vivi, e lesi vivi. Whelele a isolo ai le tuli tonu o tia whau ma le mauta. Tulou le mautafono o le tō whaata tala le atunu. A le mena na tupu yo. Ia, whelele isolo tuli e vivi e lesi kuri. Vivi i atu le minsta, vivi i ana le palmi, ana le ai la wafiong, ana le ai. Ia ma whaale anga i ai tono le mauta. Ia le whaalawi loa la e o la uri ma, ana mali o toa ma fia me ma, e whaatino i tu malo. O le sailinga o le tō whama le whautanga, e whaua i le ana vatau, ma le manifesto, mo le lumanai. O ma le whainga palota, tu la i mai, luas fubono, ia nu fō le mauta. Nā le mena tupu, e toi o atu nei i le whaalawi loa muri lea mo whainga palota la iti e fitu. Ele o se pāti wha upu whai. O le fast, ele o se pāti wha upu whai. E taunu watu i wha i loa la ia na whai nei. Ua o le malo ua tu lea na saunoa i eile fionga le whaasina i ato le fōa whawisi. Whawhitai o leo o tau a fio mai, o le malo le na ua tu. Oi e seisi aisili, o mai tātou o. E matau tia le saunoanga le na to le fōa. Tātou o e o pongi le malo, o le ua tu mai le malo. O tangata whaasito, o tangata ia ua mai. O tangata o le whale whaasto, o tangata ia ua mai. Le whionga le sa whapito whapea le sunga lauri an male toa, matuala. Mai lato uma ia ua tanu mai. E le eila sisi siri, langa o le malo le ua tu, ua awhio mai. Mea tonu la nao le ese senga o isi whaalawi loina whai. E toi fo i aturu le malo, ua le o toi o se pāti whai, e tau nuu ua malo ua tu malo. Na pau le mea lea na teu watu le ala. Toi mana umia nisi vaenga. E wha ato toa le lei ai le ngaruenga. Mau tau mana o. Lara bea na tupu. Boi ai li liu mai tu malo, fai mai se wha mole. O le mātou ele tise, o le mātou suavai, o le mātou awala. O le mātou awala ngā lue. O le mātou taringalu. O le whasiri lale na. A o a mea na whai e tangata nei le fast fulu tau sango na wha. A leo o atu whembe e moli mau ngā ruenga. E moli mau e a ngā ruenga. O le mele whai e moli mau. O ngā ruenga e whai tupe a tangata. O lo tau tiute ma lo mtawha ioi le nai li whapea no tau atu se malo tau te nofo ma malo lo ai. Ioi. O mea nā le malo e te tau na whai. Whai. Alo leo tu whapea mai. Ia, sila i ngā ruenga nei o mātu mea na whai ma lea. Tili i rea, ole nā whaamatalanga e a vea o se tala e tau a mō ai, ma whina wai, ia se whainga pālota, ma se mana onga, awa ele sao, mai le moni. Ere ongi kou kupengo kou ki ngofo ma whakarikari. Se i vanga nā, o whatu, wa ai tu malo, o ma mau te lofo, le tele o i tu malo, iana toi sulu nei i le fast. Nasa iei o lātou sui tono le chapipi, tono le whainga malo, o ala lātou me sa whai. Ia, mea nai tari ele tu malo, le foi la o i loe i tu malo. A lewa na se eile nei tangata i tono nei. Ai mainu le sua le tofi, o le tofi pa ia tu wha solo, a o le fio ese ai. Le ai ma se si e toi fia le se, a le, e matua i longo fie,
Mātangia i o lātou winga, mā mio, matala, mawhinaunga. Ngoi. Sari kalali skoi ngama miri no mama. Oi. Se ngai. Se ngai talo fai. Ya. Ma ute loa. O le afa mautuina ele tua o le whainga malo. Lea watu nei. E ala ilona fina ngalo. Ono sui. Ono sui ale lope te I wamana tuana le fasfulu lima lae siri ai maulolo ta vita. Ia whalongo Ivan. I sanga ngalua. Ioi. Na paule na. Umanei ona whaitau ia palota. Wha bitoia. Wha pena ma oile. Wal mena le la tula mai nei e limas fulma le lua no ia no foa. Limas fulma le lua pe a mai nei lista ngata to tasia leo o watu nei la le faita wina ato. Pe a fai e fa ngaina. Ia le vaenga le na o le salaus fulma le tasi faita fa tasi ma le vaenga fast fulma le fa a pui tasi a. Olo no winga la le mele tula mai nei. Ole a le fa ngaina nei ia pasene. Ole whainga palota o le asoiva. E au fiai le fionga ia to mata leota Nora. Ma le fionga ia li ma le mau alofa tu au. Ali ma le manu. E whaonga nei la the latest candidates who contested in the by-elections, the 7 by-elections. Aringa le luata mai tai entu lai mai nei. Yo, ale mea moni na tu lai mai nei. A leo mai ia ai ono fatasi ai awa ole mea tupu. A fa pele tu ele siri atu palota ta umana fai tau palota se lawi vauno ia ana lofi. Ona malo leo ai ono masau le fu a le HRPP. Ai lele mai ai, ma le helicopter mo moli mai ai ia lolo matau ama I lalo le pasene o whainu mera o le 10% o tinam to mai tai. Ona mo ele ina o le lua o whaipule o le tu malo na tasi le HRPP, tasi ma le fast. A whaifo I le whaonga ia palota ai alipata I tu pai lalo. Awa o la foi au sia ele te mai ta ile na ia le 5% o palota ale to fai a fale o mavenga a titi mai atafua. E ma fai foi ona lua sui fai pule o le tu malo na. Yo. E fio mai ia le fionga ia titi maia, ia po o le telenga ia fale o maa vaenga titi maia tafua, I lalo o le fua le fast. Ia aesa wai fo I male ta vale e momoli yalo ia mai, ia le fionga le tamai tai, ia whaangase ali I sapoa whiangya. Yo, that's the scenario. Okay, keep that in your mind. And I hope you will remember what I've said today until next Monday. Ia, ona le whaongaine la ia lea o to mata, whapea fōi ia le tamaita I ali manu, ai o le a whaonga lo la le to lua le sa ili e le to ono. Ona mawai lo le o whaipule fau o le vaenga le na tula e tunei. Tasi mai whale a lupo, lua mai I ana lofi, tasi mai I sanganga le wha, o tasi mai I sanganga le lua, lua mai ale pata I tūpai lalo, tasi whale a lili, tasi sa fata. Tasi, lua, tolu, wha, lima, ono, fitu.
Lua sa fata. Ava. Yo. Tasi lua tolu fa lima ono fitu valu iva lono winga la. Ia na fua fa o popo o le maota i le asunga fua. Pea mai ana fai tau mea ia. Lono winga e lua tamai tai o mai mai le ituma. E lua sui o mai mai le ituma lo o ana alofi no mera lua. Pea faile na e malo lava ia le fionga ia ai ono. Ioe. A malo lava le fionga ai ono e tu lua iai lolo mtawama. Mauti no lava leo maito lua o sui na i tono le mauta. Ai a fai atu fai taunga palota. Ai sau ai malo ia lolo mtawama. Ia wa pusi nofo lola ia ai ono tile ngafa. Ai sau na o le sui e to tasi. Ioe. Ia. E fa pena foi la le meo la tupu ia le patsa i tupa i lalo. O le analysis lea, male mai o inga, o vaenga o le tula fono, le tātou te tau mate i ai le i se pela ina mai, i le asonga fua. E maanga i o le kako uoka, ko kirikiro i ai scenarios fa pea. Ai le au mai, se mai fo le polar kako fa fia poko le. Ai so far, la e sau ale te leo mea, o le atau te on song lava. On song lava. Ia, lana winga. Olo i aile musunga le leia ale nganga po ia. Olo whaatonu tonu folau ai o tātou mawhauwhaunga. Ma mea ele i tutupu. Ai, o le fuafua e ono tutupu. O le mea whalalana e tula i mai i. O le i tu malo leo. Ale i pata i tu pai lalo. Leo la whai atu. E lua lava la sui o mai tonu i. Awai le mawhai ona au sia. Pe lata fo i palota ale sui tau valea. Ia whaangase ale i. E palota ale fionga a whaleo mawaenga. Lono winga la e fio mai. Alai mo 5%. E fio mai la whaleo mawaenga. Ia mai isi ona tua whawhine o le HRPP. E lua iai sui o i tūpā. O ale i pataha. I tupai lalo. O tuanga scenario lana o le ala sisila ni iai. Ai, o le mea moni ala tau ia. Tātou te le i mawhauwhauina ni me whapea. Na pauari o i tu malona o whai atu. Swipi mai ai ia le tātou ia le afo i le whainga malo. O i tu malo le nei, whale alupo. Sanganga le wha. O ana lofi. O ale i pata i tū pai lalo. Whale a lili. Ma sa fata. Ale sa o he li mea le na. Ia, alo, whaftai. Lea la, tau walunga loa. Tau walunga loa i le vai o leola. Mana tua. E o le le meo le kele o le vivesi o lo tatu e nei. Le asa me sili o na taua. Nai lo soifua maloloina. Ioe. Ia alu e ngae. E ngase e le awala. O lo o iai le vai o le ola. Al maru si anga fo leo le vai o le ola na mwhai una. Au ina tuai whaasala launga o malaba. O le whainga panota atoa i le nei vai asu seo. Mai le asu a nafi. Whaftai o to fo i le langolango mai a Lacey Company. Le to fai fai malo Alan Stowers mo le ainga mo le filtua ia fa pe fo le company el Pacific Easy Money Transfer so i fu malo loina mo le la fuina o tupe fa mo moli Samoa le to fu yatu le vaile na le ola o so le langi ma ua fa ma ni lona taua ma ua tau ma fai le totele le ngata New Zealand u fa solo Australia Hawaii America, mastete e fia. Ia, mai se na fwoi, i lo tanto wa tunu nei. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Ta ua mo ngase o le toto maulunga, ngase o le fatu, whapena fwoi ngase o le mama ma le sela, toi wha le leo o wha le tonu o totongo le tino e peo na iai le fatu ngao, ia fa pe fo ngase o le ate po le
damaged liver and kidneys. Ia whapena fo'i i le tūlanga o le ngasi o le suka ai maise lava le toa tele ua maua i le mea o le maingungu o le arthritis o le tingao so onga o pona iwi. E lai uala uipuki whapea kia ua se e whapa ula uipuki kai. Aisia, wale o mawhai o na toi manolosi so onga o pona iwi, toi ula uipuki roinga, e whaka uipuki fo war ko ainga vas, e siri e pa wako sau ipuki fo le plastic. Kai le anga fo i se o kousal ma whainga ko inga malo makua. Le vai o le ola. Whaia mai pa o la au. Su o la au. A o la au. Fua o la au. Ia le na malau o la au. Ia masisi mea o na o mea wha le natura. Whaia ele to mai wha ana mua o mātua ua lango mau te sa. Ia lau wha solo mai i tupulanga le nei ainga. Ia, nena, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Ia, ma le tātou vai a voka leo ua tau nuu mai. Ona ua leise tātou vai sa salapa. O umanga aile sa salapa, ia. Wanga le koe ngakipile ila lo sa salapa, ai le koe ko or sa salapa. Le vai a voka fsosani, le wha mai no telo vaenga ese o to tongo le tino. Ia, ma whapena o na toi whaafosi ai, lau soifua maloloina. Ia, o lo iai toro o tātou labels, ia tātou whaatonunga uma, o meolo o whaatino ai, ia male awala e inu ai, lau inu manga le vai, ia batu ule aisa. O le vai lau le ola, ua tolu o tātou whaleoloa, ma le tātou whaleoloa fo i Melbourne, Australia. E peo na iai ia le maota i funga one o le fionga le saoli ia tuala tau wātino tau pau ia malwhaltua ia peka ia male ainga li i nai le sfulma le tolu Lappington Road i Otara sfulma le tolu Lappington Road i Otara ia o le tātou whaleololo na lua o lo iai i nā i le lua sfulma le lua Templeton Place i Clendon i Manurua ia le tua fine ia Olive Maria fa pe foi lo so ia Iosia ia ma le tua fine le to mai ta ia Marita Sawang ia masio matu tina matua ia Stella Brown ata lo fatu tato por clambe ia tato fale lo nei ma fa malom fa tai nga luenga le rei o lo fatino o lo fai ona tu fasi ai le tato vai ma manu ai le to tele o e tu la lata ma no nofo lata i no fanga nei. Ia, o ina i Meleponi. Ia, fai ona asi ai i le fionga le swafa ia tuala o ia le malu o lo lala i Meleponi o lo tonu u yel tātou vai na fai foi o na soso ni tele e le pa ia maulunga le tātou tutu i Meleponi lava lātou ia le tele lava le tātou vai ia lo o lau tu lava i nei ia makiliva atu i Aukilani i New Zealand ale vaengala le nā e tāu tele mō le silafia ia tātou whale o loa ua ngā i ai ia tātou vai manofuanga mātunu u mamao i Meleponi. O le numerala le nā Meleponi. O le tasi whā. Ono, iwa, lima, fitu. Tā wole nā, toi watu fole numerala nā estemi. I na ia sila fia i lātou i Meleponi. Ia le no whanga a ngā i ai. Ia a o le tele lavo Sydney. Whapena fo i Brisbane, ia o le angafa lava male avatu o le tātou vai. Nei, o le tasi whā, ono, iwa, ono, lima fitu. Ia, mai atuai, kei le tua i awenoa le leo na mwhai na mwai, ia nei fo i vai whale natura, malo mātou fo i vai teimi, ua mawhai iona fasosani
ina ia tufaina mo le tātou o tunu. I reisisi o milio ngia, ai o le awa noa le lei, sa whaia mai le tele o tausanga o bawai. Ia ma o whapena lava o na vea o se whamrianga ma se mea lofa. Whale nā tura mo tātou tangata. Tete isi mau vai, isi mau tangata mo lātou me. Ai, i re popole iai. Pa wale nā, te wawa ai lava iai, o le leipol, o le ni ngō Savea malona au a inga, ia ma le telefoni a Savea. Ia, ma le tātou leipol e nā. Liwa tai maulio, malo soi fumuria, uri lata a kelipa, fatalo fatu, malo le soi fumuria. Le awhaitu la muli o le tātou porokalambe le aso le nei. A mai alo tātou pese lea, fo i mai loa. O na te tala leo le tātou leina. O le ala usi le sile le aso le nafi, o e lea te whaafonga mai Samoa. Le pa ia mawalunga o le tātou ainga, ma le mamalu o Samoa. O lo whaafonga mai ele ngata i to tonu o New Zealand nei, Australia, ma so se tafo le lalolangi. Ioi, le ala usi le sile malau mai moa. O le a se taunu unga le lei e te tau na o iai le teimile nei. Awa o le memoni, e fiu tau whaafile mū la ngona, whainga tā o tangata ia e langulango ina le a fwoi le HRPP. Ele mawhai lava. Ai, ile nei e tunu. E whaia inga nguanga while mua tuala i leo le tangata ma le watua ia e whai lana ma tautua loa whaatino lana ngā ruenga po whea e whai ai. Lena. Tala tātou leina. Ia, pe a mai a fo ia tātou. Nei a tātou musika nei. Ai ina ia so whanau i o te whia. Fa leo ina moli atua ia lo whaanga ma whaamianga i le so o whaamianga nei o le aso soifua. Happy birthday mo le li o Listen Be Alan Urangia ia malona uso o Linux Maria tele li idua sa whanau, lo whātu lo tina ia te o Marilyn ia te o lua, ia mau lua tō whawhine, te mai tai o mata o le lofa, te mai tai o reina, ma la whanau, ia whapewole uso ia afi, ia whamanu ia tuai fo i Uncle Savea ma le tātou porakalambe i le so. Ai, mamoni ia tuai fo i ma whamaisenga i le nei aso, o saua fo i le vā. Le tuua o le malo le tina matua ia Salote Burgess. Salote Burgess, ia, o wala au i le tua ma wha manawa fo i ana ngā ruenga. Ia, mai, o lewa fo i tausanga o masani le tina le lei, ma le loto lofa, ma le anga malu. Ia, mo le tuai wha mai senga. Ia brother and sister Toyoti. Ia, whapea fōi ia le tuafine ia June. Ma le whanau. Ia whapea fōi ia lau whionga le aloli i paitom leifi. Ia ma ainga fia. Ua matua fōi le soifua le tida. Ia, sa whengai fōi ma le tele o ngase. Ua whamalolo e le tua ma whamanawa na ngā ruenga i le soifua ngadei. Ia, mole tuai ia vai malu i puenga. Ele o se loto, ia po o se manatu, ma se manao seisi na wha iai. Ioe. O le fina ngalo whaito tasi o le tātou matai i le langi, ia o le mua e le fuati o le tia i le seua. O le maa fo i ma le tau e velo i le maninoa, a o le maa e tongi whatoto i le moana, o le tā i le apoia. O le pulu whana fo i e le alofia. Whaia lava le fina ngalo le tu. E wha i le pulu a wha i le moto, o le wha ta whea le o pulu i le vai. Ia, ai, au maia le nganga o le file mu o le tu, e wha mawhan whana i o tau fina ngalo. I la o tau maramalama, i le ata o le wha o tanga. O mo onga le lei nā, mano wha anga fo i mo a inga, ia, e mai se lava le tua fine o June ma le whanau.
Ia male sunga atu yoti male faletua. Whapea fo I lau fionga. I le alole I le paito maleifi. Ia maainga e fia. O lo tangi mai ala. Ia e mai se fo I le lo le tato tunu. Po fele tu malo o fea le kalesia. O ai fo I le ainga o lo fitia I le au pongi sa. Ona o le wala au. Pa ia le atua. Ele maliu male oti. Ia, wha o atu I o tau mauta malawa mo tau whinangano. Ia, wha mai senga o le nei aso. Le tātou o e tāle pese lea fo I mai loa, ona te tala leo le tātou leina. A wā whinangalo whai o le atunu, o lau mai tau. Si au wha longo mai le au whai ngāruenga le aso na nafi. O lungo leo penga ta whai langi, matala whi avea I le matangi. Ia. Mele au whai pesi ar koko. Musika ngā ka mai kua. Lue mai. It's your boys Ray Ray and Shadow coming through the back door. On the mic we spit, on the mic we rip. You know how we lose control. It's your boys Ray Ray and Shadow to coming through the back door. On the mic we spit, on the mic we rip. You know how we lose control. You know who this is. It's that infamous kid. The one who slows it down for the lady and spits it out quick. I know they're trying to figure out who I be. I be the realest, illest kid, Mr. R.A.Y. and O&D, but my alias Ray Ray. Keep it on D-Lo, baby. Let's rock to the left, let's rock to the right. You know you like it, but don't mind thing. Let's take it to the street, let's take it to the hood. So fresh, so clean, oh, we looking good. You know you wanna get with me, but only if you could. It's your boys Ray Ray and Shadow coming through the back door. On the mic we spit, on the mic we rip. You know how we lose control. It's your boys Ray Ray and Shadow to coming through the back door. On the mic we spit, on the mic we rip. You know how we lose control. GG, ole GG, what I do, GG, gonna make them move. Ray Ray's on the mic, and he shake on the beat, shadows gonna spit out soon. You know who it is, you know who it be. It's the Double G record team. We stand on loan on our own 2 feet. We mission, we fill our dreams. We the kings of all kings, boss of bosses. You know us, we straight up sergeants. Wanna beg your pardon, come on, man. We done to get it poppin'. Everybody step back, man. It's GG, man. We on the map. You know where we at. Shadow Ray, Uniseko, we spit out raps. It's your boys Ray Ray and Shadow coming through the back door. On the mic we spit, on the mic we rip. You know how we lose control. It's your boys Ray Ray and Shadow to coming through the back door. On the mic we spit, on the mic we rip. You know how we lose control. It's your boys Ray Ray and Shadow coming through the back door. Sole. Mahiri longa luenga. Angale ayeri le radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima Ava Tomu. Ama. Oh,
Le tautua mo o le siufoga o Samoa, le Radio Samoa, sulima i watolu a mo i ukilani na utoi tolu minute o na tale o le itu la e wha. Ia, o leo o tatala atu le tātou leina, o le a sau vaai, o le a sau sila sila, o sau wha fofonga. I le tātou whainga pārota le titi. Ia ma le tau mawhai atu o le a fo i o le, au whainga runga nei. E na matala noa ma le sunga ia autanga vaia, tumuru vau tipi autanga vaia. E le ima mau atu o no whaisi tūtuangia no o le tele lava fo i o meo lo tau whaavasenga ma whaatūranga i Samoa. Au le i o atu le sāpati e tai au. Ia ma le tāpina pina atu le utustala ina ia lātou li potia fo i tau manga o le nā vaiasu. Ia. Fatalo fatu a seu manu a tuale ia po lo fiong foi a lumen vai a lo so fo mun via ia te o mele ainga ia vendeo fatalo fatu le tato no ia vendeo ia lo telenga la te moenga fa pe fo le tosi a toe ia fa pe fo le tato no o malava le fionga ia tia fa pe fo i lumen vai ia ma le tato auso a tolo ma sadi o na tato fe lo ima ma feo fo i le lofa ma tapo inga o le meo whainga parota ta lofa pa lo se fo mduia ia ma lo se fo e lau talenga Savea ia o tanga le de market fong ia ta lofa lava ma lo se fo mduia ia ngi po kalame le kai mise kia a ko vilja kwa de de ta po ka dia e lo kwat kong ila wa ai il paro kaga okay lo lei ma se o le a foi le pa ki ale HIV pe kuma au kilo ia ia foi ia ma ko le kele ia ma special vote ma ia ma le a foi le le a foi ka le si ole bo special vote so meu paluta foi le a fa pitoi le i feita wina ba bo lo i paluta la foi le si ole people nga na paluta mo people ai lo kat kongu e pa u ma ia sui le chavipi onga lo kilo ia ke wa ia malau ia fa singo malau kilo i me ia ele closer ia fo ia paloka ia ma ko ke le paloka ia le fa ko ia esa ia wa ia malau ma fa kairo ia lo wa ia fa ko malau ia kilo ia e pa u masu ile chapi e ku uma mai ia ele fitule ia fitule fast wa si me ngai so kilo ia e a foi e a makodia ia e pe hola ole o la hola mai kau ele e lima so kasi asu wa uma ia se foi ia fionga ia lolo mkaua ia e mukingo ai ko suia ko kasia se suia fo ia otina ia ngamo ia ole ia ola ua fa malo va tele lava after foi le fatto to na saudo ia tipi au tanga vai le tau nei o se palota ese le to afi mali ia le ai ma se vevesi ai pe lana sila foi le lau manu ia lava le ingoa le pati o le fast le malo e atanga ta fa ia na le me fai so ka mi foi fai ngi me ka ko le o lango le malo pe o folinga na o tala i le to o le sona na fi o na sa li lifa i le to fa le no talo fa malo so fo mduia talo fa lava tu le lo telefoni ya ana inta puia Savea te via singi ai lo to fa ole tau pule le school fa suile maua ele fast the majority lova wa pe o le tu le mai ele mafai ele maua fast lova ko po
Male ia le ungole ole chulanga le ia sui tama tai le 2%. Ele maua le fast le lo vai todo. Mai e no lo sili la pion Savea. Ia. Pa le pena le kai me fo ile ai e fai pa loka. I como le almeni. Ia. Ai tu le mai la ni si ole sui ole opposition e lango le motion. Ia. Le ara e kaua i ngā le rua vai kolo. E mawhainga. Io. E mawhainga unga. E mawhai ona whai tau wai nā. Tu salawa pe ese pati a walu mela o te lo nei. E to a tele tangata o le i tū le a ngai. Lātou te langolango ina le malo lango le o lau manu ia mai nei. E iai issues e langolango ina nei. Moras whati ta inga la le toros fuma le whale a le fast. Ai o mai nisi e to limo fai pule le tūna e tutu ala tau ia lātou wa ia te tau lātou te le langolango ina. Ia le tū e a ngai le malo i le pili leo le a talanoa ina. Pe pasia, pe le pasia. E mwhai au na whai tauina i lātou o le lua o le tolu vai. Pe a wha pe... Io, lua vai tolu o le mauta. Po le tolu vai wha o le mauta. Lua vai tolu. Lua vai tolu, ia. Ia, o manino atu vai pei o... E kau mai kau aku... A le a koani kolu wha... Fo i le ai... I le pasoa fo nisi ale a koane ko le consful fa so ale fast ele fai la ko on sui ia se paiunga la ale me fai a fa pels tu la fono fo fa pels tu la fono fo o la tau fa au fil te mi nei pe fa vai fo ia le fast e passia e la tau e passia la tau fai numero tol su fa ele me fai ona ngai ele sfuma le valu ia silpi fu lau ia Savea ele a cos su pare al past ioi a leo te fai atu se i vanga na o se mata upu tau le fa vai o mau mai se ma vanga na o se mata upu tau le fa vai suia na mana mia la ia le na o le tolu vai fa ai a fa pea o le fai se tu la fono e fai lava o la lava sili o la tu fai numera e pasi e le tu la fono e tele a la tu sui tol sful tasi le sfulu le sfulu val o lua sfulu tol sfulu lua le sfulu lua sfulu o le winga Savea o pili e kolu leo ke fia ka ua le kolo vai fa a le lua vai kolu le kolu fa o pili e kolu o ke leo o afia ngisi a kulanga ngisi kula pongo I lo pa makalanga o pili e kolu ele fasle de kolo vai fa e ko sui ai ia pili e kolu na te lo le te fatu langa o mta upu na o mta upu tau le fa vai o pili e tolu o le afianga na o le fa vai ai le awala mfai ona sui ai pe a fa pe tu salava pe le fast ai ai nisi te le o to sui o la to mafofau mai le la fo ile HIPP e mafai ai ona la to langolangoina se mata upu e fa tu la I mai ele fast e fo ile mata upu tau le fa vai io ia pa te tele ai mono taimi ia tai ta lo fa balo so fo mria ma no se fo Savea ia o nga sei lunga le ala ta lunga le Lei fia fo ko se manga ko lunga po kalam ia sa no mai ia wa e le kiki lo culpalo ko le faini e mo ia ko sapere a ko la fo le coach fufa tapele mo coach fufa la fo le o la fai ia sa no pe ko sapere le a coach fufa ma ka uli fo o le ia ile fo le avango o ka fo paroka o le fo o ye ko ku mai le tapipi le o a fo ye le o ka dia nga la ko de ya ngale ya coaching having ye ngale passe i fa bona
E ma fai e nga fonga le wa e kar kongwe. le o mono tali atu il tamal na le mal au mai. Ona o sui ene o tu nei sui fouia. E folinga mai e to tele la tu tele langolango ina le pili o la ana o ila lo fu ale chapipi. Ai la tu tele langolango ina le mel na o la to fai numera e ma fai un sui ai le fa vai. Ya le na e fa. Na tonu lava. Ia malo fa tai de vala mai talo fa malo se fondria. Ia malo foi. Ma wile le asa talo. Ia wile le asa fa tai tapa. Tai. Talo fa malo se fu. Se fu manguia Savea. Ia. Oh, malo lava mo poka bengias. Tai. O kuai ainga le lunga ke fo. Talo fa tua ainga. Talo fai malo tapai. Ia. Malo fole se fu manguia. O la ko ngunga ele. Palo kale nga fi. Fai ara u kalo ma ko ku malo. Sanga ngal falfa. Ko foi Savea. O se kai mua le ua. O luai ko ia ngofo. Sanga ngal falfa le ua. O ese fale ula. Ia. Ese asali mo. O me mongia lo kilo yai. O le fuka ulo ale o fie le mele o ia le. Fai nga palo kalma ku kumalo. O ngai. O kausa uma e kasi ya se mago piko ngula fale ula e ave fale ula sale mo ko la ku le vi ko ku fuleli nadi ale kai mingai o le foko a pa loka le o se suia ia o patino al tono al falfa o la vera kilo ia o le nga me o le uso ya kuisa o pe o le la ka le foko sa idi ise le suia sale mo hanga fa apea ave ko le maka u ko foi me ja saule HRPP o le fast o le fast ele me fai polo ele nga e fai va ku sa ya sale mo na dia o longa la ve o le me fai nga ku sale mo ya iluso o ngole wo ye le malo wa nga fa apea e fa kali fa nga malo se uma modificule lo se vai fa pu fai e ka wa venga le malo a kongwe ko ku mai ku sa alo ki kilo la ya ile ma ko ku malo so le mo kwa fuli al palo ka asale mo ya ia pari o ko fuli ya e vale ma o le va valu se lau fitu se fulu botu malu se lau Yoli. Male, ya o menga sa malo e kusale. Pa lo kanga uma. Lau se la mo kupo ali ma se la u ya polo. Le o kula i mengeri mi kengi. Yole. A fe mon kupo sol. E sa u polo. Na Paula le tu malo so tele tanga no mai fai palota. Ia. Tanga ngal fa. I piu ngervi ke man ko foi Savea ngo maka ku le fara wi lo ama ku le nga sa fai I livi ia ya neng sa ngo ai ya le kama foi le o ngi ku le ai ngai o ku ai ku le vang fa u fai a wo man kali le ia le HRPP fe mo man avela tu tali le HRPP ioi ai tali atu le stangata tu ai mai oi le ai ai ar ko karinga nga fai ai ku mai la lo le mera ai ku la fare ai kali ku la fare le ai ele si me fa ben ngoi oi nga la ngo folo mo kilo o le ala se unga la o ai o ina tonu atu ai ngo wo la fa na mi milo el palota Toi o loi le aso le whaalawi loa lo na lua I sale mo po sale po ai po le vi. Lea na whtalai e lua tua semi e pati. O inana o iloa iloa. A e le aila. Tupu le whaalawi lave I. Ma lo le fasti I
Ile mele. Ona nga kilo wai. Pero o kilo se kilo na pole ase se kula kuengia. Ile vi ia polo wala mane o pu se koko waima. Ia mali ima kula fati. Mali. Sole o kilo kwa nga fi palo sole. Olo. O mo kwa furia le vi e fa kuia. Ia polo. O ngala ngolo ai o liule. Bikongule o maku. Fa kuia ia polo. Wa sa la fo ko inga up. Ia ko fi ko e ku la lo i ku la fa. Ia o ku fulele ma. Ma fa ma. Woli. Utoli imo tu fulele. Io botas. Ia o mai I ko I le mu wa polo. Le mu wa polo nga ngo. Le nga nga ia. Ia lo akwa. Ia. O la ko finge. Le la ngi kilo ngo kali ya pole ase me la ho ye. So la ngi kilo ko nga fio. La so le wa ma. Ia malo le sili lava. A me se pito nu uia mai tu malo te tele ia. E tele pito nu. Ia to afi malie ia le to fama. So ala upule le fo. Ia ma wal fer fani. La si me o sili o le wa. Tau la wal fa mo wa la fo fo ile ula o su ile ula wa tau ile tinima la fo ia pali ia pa tu nga duanga le le o la fatin e ba ora me lo ke lo ngai wa le ku wa su sa mo ia o le kanga kala a fa ile le ngai polo I fa ngo o lo pa lo ka ma ku wa le vi ia lo pa lo ka piko sin ke le I le lo fa su ka sin o ko mi ke ko ngai akas e piko I kele ale lo la fa le ula e afe mo ku se so e o me le vi e le ala o ki kilo nge o fuli le vi ya e bolo e lo govinga le ko pa u se kofio ma ia le na sa le o le taimi la vala le o mi milo nei polo ai e tali no nei tu malo male fio anga e le toi pa u io a fai le I ko fele ko pa u I ba nga no ke fa fe kai ya kula e pa mai mo vang va fai o mo vai nga sui ia pa lo ka sai mo pa lo ka sai mo ia lo le fis fu ka usanga nga sa oile ne venga pa lo ka e o ki ya sale mo ya fle uno ia tasi el terminana malo ia tu sa ia malo lo ia toi fo mai le o lo au ia le la na vai lu lo e me le yo le vai lu lo tua o ile e fo me le anga o le vai lu lo tua o ia le la moisi o to moisi tua o ne o le fale ono ma le tu fa o sanga ma fa ai le anga isi tu malo pela o yo ele anga isi ku malo e o no le sa ma ele ya ma ko ai le anga isi ku malo ia ai fa tele tu ai na fa sua ku Savea tai lo fatu ta fa vo si o ile sa o li imba o ta to uso va bel ke fia po ya ta ma ku ya fu ka po inga ya mo fu ma ko fa ia si li fa kai o le wo mo pa ko ka ku malo ia Samoa fa tai fu ya Samoa mo ka po inga ia le si me o ku an ka mo o lo I lungole fu le ko pa ula lo e ale da ia le so ta to fe lo pe al fatu ta lo fa malo so fo mo via ta lo fa lo fiona besta ta lo fa pa sai mo le no fa stai foi malo le au no mal tu tu le nei tu la las o le pa lo tele na ia o te fa stai la va ia pe na mai ta wati la to au nanga foi ana I le fulio le atunu I a me se ia I tu malo ia ono I na le lifa la to a palota I le fatu tu ile tu samo just o le pumonia le o le foi o to panga le fo le faita ngalo ia o le preponing ma le fo ma fa pitola son ko telefon foi swinga swing e la swinga le tu langa le o fi fianga la neta le momo ua mautu le whainga malo. Malila. Mautu le whainga malo, ele mwhainto e suia. O nisi fwoi waenga pion taua fwoi o nisi o sui. I le lua vai toru o le mele na la sa ili a matal tonua. E tali fwoi le na waenga. Malila. Na waenga. O te au I lau saunoanga lea na e saunoa e whapea.
talo fa le to ino tule pa o te tau na fa se tuanga lu o mo ni o tau fa se tuanga lu to ina wala valea o le soifua fo le to ina ia e tatu te le tau masina pule pele tu le soifua li lava ai a tatu vai to ina talo fai ua le ato to te le va nga fo le o ko yana saunuanga ia o tatu tau o mai tau fo le tunu o la fa fasilia fa mo la o fiona pesta le se furu pasende se furu pasende there o feo le anga e fa nga mai ia le palo tele male palo tele titi le ta fai alo lua o le ai ani sui mai tai e fa mali ai le tu la fono ma tono mo ta fa man more la ba ma lo fa fta le no tau ava tua nei le fa fonga mai le tunu o le vaenga se laus fu tasi ma le vaenga fast fu mal fa pui tasi a le na mai le fa msinonga se longa lava lai le fa nga palota o fonda fa to le liu mai lola le fa le calculation ma le formula le mele o le la wa mai tawa tu nei na o te mai tai ia na tamo mo le palota la i titi nei e anga va e fai ia le filifilinga e mo mai o lona winga ele fo i fai le fo i se filifilinga o pasene na ato il full pasene o te mai tai ile aso ivo a perila ai ole a fo i fai le filifilinga ile aso luos full maleono nafi o le ala o sila tu nei o lolo matauama e na le iva na palota e maulalo mai ai ono tile ngafa o lona winga o sili atu le iva sfuru 5% wana ausia e lua tua ngā mea tu lai mai i ia ana alofi numera lua a umale fai taunga fo i leo palota i le asonga fua ma palota whaapitoa ma palota mua ai manuia pea ai sili pea palota ai ono ngafa e ono mai whaatasi ai ono ma lolo tawama e lua isu i o le tu malo lea ina i whaamalia ina lesi tamaitai e lima i ei tamaitai o lesi vaenga o le tamaitai lea na tau vā mai o o whangaseali i whiangi ai tau vā mai i le tu malo a le pata i tu pai lalo e fitu se lau mun tupu ia palota lo man malo mai ai fale o mavaenga o le fast a la foi e lata i le lim o ia afe mun tupu ai lima se lau mun tupu ia palota lo malo mai ai ia le tamaitai o fanga se ali i fiang yai o lona winga la foi na te ausia le sili atu le 5% o palota a le o lo manu malo o le scenario lon lua lale na a whape umana whaitau ia palota whaapitoa ma pre-polling ai o le mea lava le na e whelatai i ola e ui no mai uma ia sui nai to lua i tono le maota ma whaamali i nai lo le 0% o le to ono to mai tai ma le to whaolo i ai nei o lo o iai le to tolu i tonu o le vaenga whai ale malo ia ma le to tasi ia whai malo kika stars o lo i le HRPP o le fionga le sau whapito ia fia me o le fionga ia vasati o le ma le fionga ia ifo ia mulipola o maua mai le to whale na mulipola i tonu i ia ma le to lua la ia o na mawaila ia leo le to ono i tonu le o le mota ia o le ringa la o le tali o le whapupu o le tali na tātou te leo e whai ia le filifilinga o le 0% lea i le whai ngā pālota le na whai o le aso iwa e whai i le whai ngā pālota o le pasene o le aso ananafi ananafi le tunu ane le ofisili po le pea na mau atu ananafi o le whai le lo tuli atu le ofisili fi mamalama ia le lau mamalama ia aftai maniele por caramelnia solo o pesta fa pena fo yo lo fatu fa so fo ta lo fa malo so fo munio malo sei fo pesta ta lo fa la mayo le so ia pule lo fo le tuo o le van ka fiar wo fa ka kalo fa i u ka ku kap ia ku nga ro so
Malo no fai atu. Ole aso le ata mal fia. Io. O lino le ingo telefon. Alo. Oile sa no fa mo mo. O lino le ingo. Oi talo fa lino. Alo fa. Ia wa nga utu o nga wa kula mai ya falo mbaba nga ngo ngala la fit mole. Ia nga le fa ngala i. Ia ai o la o fa suai ma ia fa mal mangol mta pulena siningie stamale ngai lumba. Ina mbele o le luo va tu. Ia. Ia nga ke ka mo hoi ka fa mal mlama. O le luo vai ko lue ka kaunga nga maua I kura fongo hoi le swing al fa vai. Ia. Ai ile mga miese luo vai ko lu ingi mea ingi kura fongo. Mea lavo mana o ele malo sui. Kura fongo hoi manga o sui o le maua le foi ngumela le fast e mawhai le fast nga sui kura fongo nga. Na tonu. E wanga nga ai. Ia kura fongo kau le fa vai. Na tonu. Na mga miele o le luo vai ko. Yo le sifu ila me mawhai le fast nga sui. Ia e ngo lai kau akia e ia sio ka ko malo makau. E mawhai le fast nga sui le mea nga I le koe fo I le akungu. I koe fo I le fast le akungu. Mawhesi di nia le akungu. E ila le mea ka o le referent e fongi e fai. Yo. Vai le akungu. Pele pesito. Sio nga ponga. E cost. E ke le cost o le mea nga. E pi o le kulanga nga wai kaunga malama mai yo ia. Malama le nga yo kakanga. O le mea folanga e musu le fast e koe fo I le akungu. Onga o nie e kos e ke le kupe e fucking oile fa moi. A ole o me ia o e sa ngoi. E sa o malfa mo o ia mo koe o fia o le ungal paro ka nga fia mo le sime o sa fakarua. Man nei o le fai ungol na. O kai. O toi ba fo nei aso ia. Awa o si so wrinkles a no fola vai nai vai vase a la I ti lava na yo no so ma. E nai tafanda le fal fitu. Ia malo uleilo, ia malo tangata malo na malo na tupu anga. E fo ia I tuai le mena na pau ele pute ia ma tulau le fa fong fo ele tunu. Io. Ia ngalo mai ia le fuila wa ngai ala ngo karangoawi. O kile fi fo ia wi ki karango me fapia. Na. Le ngo o le o kamikela nga malos. Ia le na. Ia lo me fo la ngai le ngo ka kala wi le ngo o ka kamai o le mako o le ainga malos ia le me fo la nga. O fi o kula mai de fast. Malo. O le sime feme a ko yo. O le ngo le malo la o. O le sime o le a o le mele o le e vai a kwali ngal fkangi si ali ai fai. Nena. Mai le mea monia o le alo lo fal toina. Io. Ia. Le alo lo fal toina ta lo fai ta te manatu fo I pe o lo ta ita ta ma ai. Ana o lo ta ma le wa leva no tu vai luai. Papa wa lava lea. Io. O fai le fo tuanga. Fai le fautuanga le toina vai malolo mai manu malo. E te fiu le lima tausanga lea le ba fau le tutu la I mai te mi uma e tali ele malo e koe kali mai koe kuaku le malo. Toi tali mai. O makua fo so o matua fo I sona sofu. Malolo ia o jonga ponga. Ia le mawhai anga e ia le au origi nga e so ko inga ia. Ele au se fanga uma na I tua ina. Lele la sa faile to ina mo la to tali poponi. Le ale me le o tula mai. E lo e foi lo la to fata mala I lo la to le o fatino la to ngadwenga ma me fai. Pela le no vatu wai. E o le fast e fai o le fa la vi lo mo le nganga fa lo le matitiva ma ope ta mo fai. Ai o la unga tai toru tai fa so la unga I tono le mauta ma vivi isi manga luenga fai. E le mea nga o kilkili o ko post mai ka kai ngari sabe. Ia. E ka nga posting mai le mea nga I se kuro fo ya le ko maro fale ali. E le mea nga post mai ka kai nga au kili ia ka ko ia tatia ia fa pena ia ole au te man la malele ia le na foi mea mai me siling taua
o le tula mai o le sui o le fast. Ia. Ia, ai wale le, whaftai lino. Ia, Tātou whelo i pēr. Ia. Ia. Whasai fo, ia. E le mea lale na, pe o le tālonga funa le fusuanga, le tongi a kwa so, ia, pāe le uru, kongi o so alwak, tāu lau vai. O le wale ilo, koe ngā me mingo i ai, kalua, pā. Ai le kongia mea le solo, mea le tongia mea le solo. E loa i ngā le mea le trainer, ma le whaia o ngā wha vale valea. Ai sea, you leave, to fight another day. So throwing in the towel is not a bad move. It's a very kind gesture. It says, all right, that's it. I've seen enough, beaten, and to the point. Save yourself to fight again another day. Okay? Uma. End of the story. Lala na le o le tongi le solo. I le whapea o le tongi le solo, wa ele mawhai se mea, o le tongi le solo, o se ngā yoi ngai whaia e se trainer, po se whaia onga a se tamafusu, e loa ai lo nā lofa tele i le tamafusu. Ina ia toe maua, sefe mai oe, wa lava ia papaku e wawa ai i ai. Ai sefe whai lelei oe, e te toe ola fo, e te toe koleni, e te toe fusu i lewa yaso, po se si vai yaso atu i ona tua. So ele o se move le hanga la le mele na whai ele. Ele trainer mo le mele whai aonga. Kongi le solo i kong, a ka ofi le ka longa. E whako e kongi le solo i kong, a whai mai, la folau ula i tua tau au savali. E ke anu e le whanau whai whau. E mo e so mano si ngā, rau ke rako o koui anga pāsia ia meo, meu afo ele kula fongo tax sai foi feau que era co a esi meu ele foi feau e fa mal longo vale talo fa malo se fo bonvia lenge male fiona Savea ai talo fa felfani alo lava ia le ai se fa so ole fa longo akule manga ia fa so le malu le ku alielo kusai ma kako fa nga pa loka ia pa wa ole kako fa le Savea ia ia ngā mangu o uru. Ia te o lau wala waku ngā mai ele mengo wala waku ai pēnga o la kua waku lau wha solo kui o pou a waku. Ia, nālo, tātai. O le alau tele ia whetu la vai ai. Ia, a te ia le wala waku whaftai. Whaftai, ale le upu vole, ale si upu o ko ingo vole whe mai. Ia, ai ia ngā mangu ilo uru. Lango vai maua kasi lua korfa. Na. Ia, wale lei manguia koe tainga ko kalame. Ia, ua afa tonu wai lava male wha. Ua umai fo male tātou sauni ngā lotu le rei asu. Koe rā se isu, mai se pese o lea, foi pese lea. Ia mau sauni aku loe whaikaku kalo kau ke wha mawai. Ai la whai pēla le loto le toto le so mai talo fa malo se fu mia ya fa tala i lo piong Savea talo fa mo le avo ko mo amo ko ai le lim tau pule le lolum tawama ile ap lolum tawama ya lolum tawama ma ai onu ya ya peia pa u la no pasenga si astinale ngai lo isi onga e mo ia iwa ia pa lokala ese ai malka ngakala i lunga. Ai, e ko kele isi pa loka fo ia ngai spiliki ai le ia le afa i ole rola li kumalo. Ia ako wa no lai fa pasenge no lea ia pa loka sifali kua lea. Nga pa uaile i lano penga sa ngua ai pali i angale lai le total votes no tele fa longo lai le ile a foi a le mea ina ia ausia le 5% o ai mana tua o ia lai la talata ia na palota ile lola tawa fa ina le lola ia pa ia
e mai o tang pa peanga o lona matau wama ma se ko kasi mai HRBP e kau wama se mangu e mawalunga i nganga pasengi ai o ngai kalu ai e ai mai si ka ngaka ole isi sui le HRBP nga ma le sui ko kasi a pe ko fa e ko limba pe mo si meti ko pa o e pasengi a si fale kua ai a le vai le vai ai ka sia ia pai kau ane pa roka fa pikoa wa pe pa nga le mango lo lo mtawa ma e malo ai o pa roka fa pikoa wa nga penga le iva pa roka ala no fai atu ele popole i tangata na nai au tafalanga ele o ni sui ta mai tai ioe na le tasi le sui te mai tai o lo silsila i el tu la fono o le sfulu pasene. Ia, le ma wa Savea. A wala o lolo matau wama i ko kongo le pale menge leo ke whai a kwai wa koe iwa le ese nga lolo matau wama ma le sui le HRBP lai ma lo kai mingai. Ai leo sta mai tai. Ai se lau pas fulu mangupu pa loka ale paloka le pa kali mai special vote ngale ma wa ngale le ba ngo lo lo mtawamba ese lawi vote no le mato ngalo lo mtawamba ai fa mo le full percent e le ofilo mtawamba full percent le ai fa fonga me foi la oi le calculation le te va tu ai an fa pe o nisi suina ina o sui ta mai tai ai le o a fia ni suina ya la to pasene ma la to mena e fai a wa ele o ni sui ta mai tai ese ia calculation a mato al mato o le na fola mai na proclame le te fai mai ai a o le mato na file mato fai tau ese lau ivas ful maleono ia palota ele ifa fai tau wina le son fua ia sa rene lau sa no ai e a fia pasenge alolo matau wama i paloka la ia lo ia li Lei. Ela no fatu ele a fia. Langa o lai tau, langa ele o su e ai sisi tangata. Sisi tangata i na o le tamai sui tamai tai lava lai e a fia ma faita wina i. Tu sa lava la pe spread le ia le totele o palota i tangata ese na lo i tonu i. E tasi ale sui o mata i tuina o pasene ale sui te mai tai. Nothing to do with the pasene o a fo o le faitau a fa o le o tufa is tangata. Ina o fiong Savea. E a fia pasene alo lo matau wama i vote lai alu isi ali. E tele o maua le melo te fatu ai. E a fia ai o pasene lavana e fatustusa i le mawalunga o pasene. Awai mawalunga pasene a lolo matau wama i lo o ali i nā le na share i ai. O maua mai le awalwe. Sua tolona winga la e sau i lalo o le ratio o ai o lolo matau wama i mawalunga na palota na i le share le na ave i tangata ia. Isi sui i na tau wa mai. Ai la tatu tali la song fua. Ia, nesia o Savea fa on mole apo. Le kulanga le case for le Romo contempt of court. Ia. Le tua ia kula epa fonkoe ma limongi. Ia. Foi la ke peo se simenga kilo ia le fast. Alus ko lua mangesko sokula pongosko kasi pe ko lua e kai pe foringa mai ele ko oso ainisi pa electioninga ai si tato fatal talio le uma ia mene o by elections se I settle down le malo malona fatulangana o isi mta upuna e muli mai stay muli ele fifia fatasi le temile nei se I fai e tau fo na mana vale ia le toali ia le ale famsidonga la to ele ftu na ingo la to ngar wenga ma cases ile taimi le taimi ata e o la vai e o la vai o ese la fies tu langa le contempt of court case
E fai Ma lava. se kai me fai. E fai lava ai le o ta ua mai se te mi whaatino ai. Ai mana tua la. Pe o le mele ua mua e oso mamao lava i lunga pe a fai o lele i fai le case. A fai e tu e wha au au i le se case a e wha mao nia se soli tu la fono o se tangata a o se sui fai pule i tono le maota e fai molianga ia maono a fia i fo ilo na soli tu la fono wa it's a criminal matter e ono a fia i fo i malona tu langa a tau alo o le avea o se sui o le maota fono ia i ei mea wha pena o na tu la i mai lumana Ia fa tai tele sa mea mo lo. Ia. Pase ko ia. Mria sapati. Ia ona tātou tā walunga lolea. I le vala au muri talofa balon se fo mria. Ai fo mria o fioma pescar. Ia talofa. Não faço aí, lembra que lugar aro, eu era rango não malo. Ia sa olele. Ia. Nalo. Lembra que fai o cu malo. Deixa me que lugar aro aí, nisi paki ko fa ku malo. Na tonu lava. O te manatu o le anganga fo le na e tawalunga ele tātou por kalame le so. Ele ICC mea tātou te toe a vevesi ai pe toe wha popole i nai. O le ua mai la le saudoanga le usole muri. La sisi mea. What else can we do? Where to go from here is to support the government. Po tele no fo wha popo. Ia maua wale au ngā fo ua mkwa ko kolo popo a. O la la lisi me. O mai ia fai u ka ai fala ma o mai o fai u fau le malo. Io le tala nai fai. Io anisi tala e tue fai atu. Pa o le bea le wha malo atu lau fionga le waitai pāremia. Lau fionga le safa pito. Fio me Naomi mata afa. Ia wha pia foi ia lau au waa atoa. Lau fionga le te fono. La uli le mali atoa le watea. Polota i vao Schmidt. Fa pena fo i lau fionga e le sui pāremia. Lau fionga le saoli i tuala Iosefo te vanga poni fasio. Fa malo le fai o le faiva. Fa malo i lau fionga le fong ftalai. Le sui fong ftalai. Fa pea fo i sui oma o Minsta o le ainga kabineta. E maise o sui sifone oma o le malo o tu. Awe fo i le fa malo i le sunga e tu le epa malona tau mawhai. Tau mawhai mai. Ia ai. Ona ua pau lava. O upu masani le tunu ua le mua uma ni waa. Mua tu inatu le ai ata tau. Ma le sao le tonga e whaatino ai. Ma ua ftalai Samoa. Ma ua sao noa fo i Samoa. O le i unga lea. Talo sia. Ua ta oto ai loa i panga. Ia. Ma alolo i luma le sao le tātou tunu. A wase manuia mo a Samoa mo a tai au ma ana tupulanga la luvawa. O loo fia tautua mo Samoa. Ia, Samoa le atunu pele. O le nā. Ua umatu fo i se manatu ma se langona. Nā vitai ua mai o le tātou whainga pānota la iti le atunu umalona wha moi le aswana nafi. Ia, le ia se mea o ngā se. Tātou talo fo i au lia ma le mnuia le sapati a tai au. Ia maawane i osofa ia e nisi a tātou pusa palota lo moea. Ia au le i whaia le whaitonga lo na lua muri muri. Ele aso. Ele aso a ngafua. Le ai maso o masalu salo. O le watu mai le malo fo. E lei fo i lani whainga pi o whapena e toe aria e mai. O le ala le nao lo whatutua ma le malosi o lo whatutua. O le a whaia le mea ami o tonu. Ma lo sila fo i le tua. I mea na whaia. Na ia whatula i e le malo. Ma wha mausadi e le tua. Le malo fau o Samoa o tu mai. Ia, lo fa mai le tua vai lua tusa so tātou manuia. O tātou whianga i pēa ma le tūlanga o lo iai le Kovitsi. A o Saudi fo i ana o auna ma tamasao le langi.
a wā le upofola le atua I le aso tai au I lunga o le upenga te whailangi ia ma teknolosi whanei o na po. Ia mana le upofola. Ia anga le leifo I le atua I ta mamti nā mātutua o le atunu. Na I o tātou tua asina sila o tausia I tono mauta malawa ma whale o tangata mātutua e maise o mauta ngase. I whawhoisia lo lātou soifua. Au whawhengai fōi le mamalu o le tupulanga. Ma whanau o tama whanau o Samoa ma a o onga masua suenga o le mawhawhau le whai ungo le nei tausanga. I universite ma aonga tūlanga lua o matata ese I le atu nuu atua. Whamri atu le tātou pol kalame. Ina ia e manatua le atu le kaupoe na e tusi ma vali. E tusi whaale lei I le pepatali o lau suenga. O tātou ainga. O lo o whaafonga matapua I mamau mai tu e fio le larangi. O whea le tafa, o whea le matawhanua, ma le si o le whanua, ma le whangati o lo e ta seu ai o no. O lau lava fo I sa I ringa malo. Ia, whamiri atu le tātou porkalame nei Savea ma le Tanoa Ava. Ria tele pa ia maulungo le tātou tunu ui o na tulanga whalupe, mai o na au se yo o na iu, maunga te telefo I se yo o I maunga iti. Ia, ai o malolo, atu I le lofa le tua, ma mo le malosi, e wha wawo I pea le tautua, I lau lava ngangana, le siu fufonga o Samoa, le radio Samoa. Se fululima I watolu a mo I au kilani. Ia, whai e fo I ma fonga tau mori o le sunga le whawhingainga, Pastor Louis Bonifacio ma le whaletua, Pastor Ane Bonifacio ma le pulenga, le whatelenga a sale aula, se mau mata I o sangala, ma le au whainga aluenga. Moli a matuai o matu o lo whaanga, ia, ma mo onga le lei mo fo lo whatu, I le whai unga le nei mai aso. Whamangalo se leo le wauna, Savea pesta, ta malelangi le urua I alii, ia manuia tele le atunu. Whatalofa wha manuia atu fōi o tātou ainga olo I atunu mamao pe o lau whionga tavoi, Leota, Peter Strickland, malwhiltua a sau malai, ia whapena fōi ia le tātou vai o leola I nā Salt Lake City, Seattle, Tacoma, Washington, ia whapea fōi ia le tātou whaleoloa le tautua Samoa, ia malai le tātou vai o leola I nā I Hunhei, McCarthy Street, I Kalestete, o whionga le suafa, malu, whaiva, malawhalitua me sepa, whapea fōi le sunga le ripule o le tātou whaleoloa, le taunu watu le tau uta I le asunga fua, le sunga a sua whaioso, ma le whalitua a fina, o le tātou le tio I lalo nā le sunga a tuulua, Alex Fido, ia whapea fōi I le uso I a tufunga. Ia, ma lau whionga pātele, Paulo, Fili Mari, ia taupa u, ia maise fōi, ia le sa avea ma whamasino o le tātou whamasinonga whanua ma swafa, malolo retire mai sunga a sua, tangaloa, nua, sua, muli atu, ia alofa anga le tātou por kalame le so. Ia, ai o le pese la le. Se su e mai le pese kirisi masiri anga mako, tu sia ma tu tafa whao e fo le sia so. Ia mana ia u. Ia. Peskiri si masi le a Savea. Whamanuia atu ai, ia ma whamamai atu e fo I ina ua mai. Ale tautua I le nei aso. Whasoifua ia ma ia manuia. No, I love the
se tu vilua wa viviki le mesia soy tu amai e visi masi wa mafuai wa si tia i tu mutu o manga wa si tia o maua le fauna tana wa love aia le palana o le angasana wa si tia se tu Talofa Samoa lo watu mbele. Tautou pa ia mawhai katana. Aole nei li pine na moli atuai mo ngā lofa o le fionga ia Savea pe se tāta ma le langi. Le urua ia li e au Hamilton la vea. E whaamanuia atuai i le kewisi masi ma le tausanga fau. E au auna pa ia le atua i soo se fata whai tauranga. E fionga i le au malu o le malo ma le masiofo. Fionga i le ri pāle mia ma le whaletua. Le pa ia maualunga le kāpeneta ma le pāle meni o Samoa. O a inga o wau me mai. Le sunga i le saomalua. To ato si mali atoa ma sa mali atoa. Le tapo inga na yo mato matua pereina. Tanga loa matua o talo rapea se loa li sona. Ma le uwa ia li i whapani. Uso matua whawhini. Ia manu ia tele le kerisi masi ma le tausanfo. Soifua, lauto o auna. Se Yuli, Hawaii, Albert, Savea. To